Okay, I'm gonna accept. Okay. I thought the lines. Yeah. Accept it. You are in loading. Mal, mal cäŋ. Mal mi duŋ gɔaa, mal mi gɔaa lɔŋ. Dede. Thilɛ riɛk mal mi duŋ gɔaa. Wee di kɛ ji̱. Mal di̱i̱t lɔŋ, mal gɔaa lɔŋ. Ti na thiaŋ kɛ mal. Ti na thiaŋ kɛ mal lɔŋ. Thank you kɛ your invitation. And yeah. Okay. Yeah, thank you much. Yeah, ci yɛl join today. I think jɛn the first time bi a join. Thank you. And then welcome. Thank you. Ci lɔ tɛth alɔŋ. Thank you. Ba kualɛ kui̱ ni ji̱ duɔ̱ŋ kɛ nin kui̱ la an wala kui̱. Diɔ jɛ cɛn nɛn bani, I don't know. I'm a talk, I have to check. Ɔnɛn ci George itɛl kua tithin. Yeah, no, cɛn ci George. Ɛn guic jɛn rɔɔdɛ kɛ luaadɛ. I think mi kuan. Okay. Kɛ dɔŋ bɛ lɔc George ibɛ thɛrɛ. Yeah. Let me see. Mi dɔŋ. Okay. Okay, hold on. Kiɛ dɔŋ dee yi nyɔk jɛŋ, maybe we can start over again 'cause cɛn, yep, I think it's okay right now. Cɛn mi gɔaa. Dɔŋ mi guic kɔn ne de piny dɔŋ guic kɛn kɔn de kɛn gɔaa piny kɔn mi guic yɛn ne yɛn daŋ kɔn daŋ rɛw mi ne jɛ gɔaa ne. Dee ne talk de, dee ne talk. Mi George ni, mi George ni. Yep, guic kɛn kɔn. Bia, okay, okay. Okay. Okay, kɛ ni thilɛ rik bɔ cäŋ ci kɔn, cäŋ ci pany kɔn ci kɛ lɛ cuɔ̱c, yeah? Yeah. Yeah. But bɛ jɛ rɔɔdɛ thilɛ problem. Yeah. Kɛn weekend kɔn da thilɛ problem. So, ɛn ni cuɔ̱c tɛ da cäŋ. So, ɛn däm wä rɔ ka bi kam dhɔr. Diɛw yɛ ci mɛn cä la nan jɛn the first time kuɔ tuun nɛ bi jɔɔc ji̱ kɔn ti kɛ topic kɛl ki di la jɛ bi jɛ join. An jɛ tiɛm rɛ yɛn kɛ wä tuun nɛ dee kɔn ti kɛ discussion kɛ loŋ di dee ti kɛ wä tuun nɛ dee ji̱ thiec. Pic ji̱n gan wär mi ti rɛy nuɔrɛ kɛ guam bɛ kɛ ci lɛt bɔ loŋ bɔ. Mɛn dɔ̱diɛn dhɔran ɛn tɛmɛ cɛ dak, ka guic raw cɛ dak already. Especially ci dhɔr ti rɛy ji̱ nuɔɔk cɛ dak. So ɛn ci rut wun nɛ ɛŋu guic mɔ ɛ ta̱a̱ diɛn ban wä nhiam kɛ jɛ mɔ kɔn gam nuɔri ki nuɔri rɛy muɔ̱n kä South Sudan. Kuɔn tɛmɛ ci rɛy mi di̱t cɛ tuɔɔk gaat piny guämi ci rɛy pi̱ni mɛn piny. Dɔŋ di̱t piny na lɛn ti di̱t dɔŋ bɔ kɛ kɛ ni̱n ti cakɛ to dɔr rɛy dɔr. Which mean ɛ jɛ gɔny mi di̱t lɔŋ kä ta̱a̱n guic kɛ jɛn gat wec. Ku thil la wä tun nɛ ɛŋu guic mɔni kä ta̱a̱n ti dhɔran kɛ jɛ ki mɛ tuɔɔk rɛy dhɔran. Ɛnɔ. Gua, thank you kɛ nhiam, dämani Gatwec, bɛ ji̱ la tɛth lɔaac Gatwec Kam Duɔr. Ko cɛrɛ mi ɛ jɛn my first live dɔŋ cɛ tekɛ run kiɛ almost a year kan mi ben kä live video gua̱a̱th mɛ kä Facebook lan use ni YouTube. Thank you. A good question mi dan ci thiec. Mɛ nhiam, a la cuɔ̱cdan cɛ rɔ tok ni kɛ gua̱a̱th mi bär. Cɛ rɔ dee tok ni kɛ gua̱a̱th mi bär ɛn ɣöö ba jɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛn cuɔ̱cdan a go̱rɛ kɔn diaal ciɛ ram kɛl. A go̱rɛ kɔn diaal ɛn ɣöö banɛ lɛt thi̱n. Ɛ koc ɛn cɛ rɔ tok ni kɛ gua̱a̱th mi bär mi lo̱c ji̱ jɔk ɛmɛth kä tɔt. Mëë ca mac ca jɛ yɔt kɛ 2013. Ca kɔn diaal joc. Tha̱a̱ŋda ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö cɛ ku gɔaa koc ca Nuɛri ca ku joc dɔ̱ŋ bɛ ku tekɛ mat ku kɔn thilɛ kɔn man ɛ wen. Mi ci guic jɛ dɔ̱ŋ mi ram mi la history la ka ŋi̱c jɛ. Kä tëë kɔn i̱ ca rɛn la guäth i̱ kɔn la Nuɛri kɛn ɛ mɛt thi̱n ɛnɔ ni kɛ refugee camp ni. Diɛw jɛ Nuɛri kɛn ɛ tekɛ mat lan liŋ ni jɛ kan mi wee kɛ refugee camp dɔ̱tɔ. But ŋa̱cä tin kɔn lat kɛ rɔ din thilɛ kɔn mat ni dee wi̱nɛ kɔn cäŋ ci lɛ la refugee camp. But within wi̱i̱ ti kɔn thin thilɛ kɔn mat kɔn Nuɛri. Cɛ guic ni ɣöö dɔ̱ŋ mi cɛ ku tuɔɔk ɛn täämɛ right now ca kɔn kä juɔc kɛ 2013 ɛ dan. Ɛnɔ kɛ ɣöö tha̱a̱ŋdan kɛn kɛn, by the way, rɛy ko̱r ëëdan ëë nak na thi̱n ɛ ja̱a̱ŋ kä Juba. Ɛnɔ dɔ̱ŋ a ram kɛl mi kɛn jɛn thi̱n bä. But kɛ kɛn ɛ jek and then kɛn ɛ tuɔk ta̱a̱ thi̱n kɛ that moment cɛ tuɔk. Dee wee a lɔ dee jiɛn kɛ wɛrɛm, but can't wait. Ca ma ca jɛ yot. Kɛ ta̱a̱ dul gɔ̱rä kɛ Uganda. Mëë ca ko̱r ca jɛ tɛr ni, kä ca kɔn jɔ ci nɛy diaal cikɛ ben com ni dhɔran kä Pagak. Kɛn kua̱r kɔn diaal, kɛn diaal general kɔn diaal, tuɔk ni kui̱c in kui̱c mi, ben ni kui̱c ɛmɛ. Cikɛ ben nyuur gua̱a̱th kɛl. Cɛ tekɛ duɔl ŋuc ca lat. Kɛn kɔn gat tëë kɔn tëë la wee. Bi nɛy kudiɛn, bi nɛy wä tuar. La wä nɛy tuar, kɛ ɣöö bum nɛy na. Bi nɛy wee kä refugee camp ni, lɛ nɛy na wä car dan bum. Cuɔcɛ mɛ bɛ thuɔk, tekɛ thi̱n mɛ di̱t ni kɛ mrar ka thi̱n. Ko̱r mi tɛr nɛ kɛ diit. Kɛ ji̱n mi ko̱r kɛn ji̱ jek gua̱a̱th mɔ lam dan luäŋ la ja luäŋ. Cia bi ni ji̱ lɔr ba. Ci nɛ guic ni wä bi ko̱r bɛ rɔɔd wä kap cuɔ̱ŋ ko̱r bi Nuɛr bikɛ mat. Duŋni ɣöö cɛ kɛn. Ca Nuɛr ca ben go̱r ba kɛ da̱a̱k. Cɛ yio̱w cikɛ na ben. Ben nyɔk mi naŋ kɛn kɛ raar. So ci kɔn tekɛ ni ca kɔk. Kɛ history di̱i̱dɛ kä dɔ̱ŋ cɛn go̱r thi̱n. Matdan kɔn Nuɛr mi kɛn kɔn lɔcdan kɛn kɔn wec kä yio̱w. Kɛn kɔn yio̱w kɛn kɔn kɛ kɔn jak gua̱n tɛran. Kɛn nɛ di̱t luaac kä ɣöö ɛn ben a kuäär ŋak lɛnyɛ kɛ ŋu. Ci kɔn mat, ci kɔn mi min jek, ci kɔn mi min tekɛ mat kɔn Nuɛri. Kɛ ɣöö mat la bee gua̱thdan ci raan cɛ lɔcdɛ cɛ jɛ puɔt. Mi ci lɔcdɛ ci puɔt kɛ ŋuan tin kɔn tin dee ji̱ däk yɛn a dämuɔr kiɛ yɛn a nyimuɔr kiɛ yɛn a watku kiɛ mäthniku. Ɛ ci lɔcdɛ ci tiam thin gua̱a̱th ɛmɔ. La ti gɔɔl a kɛn a bee. But kä kɔn kɔn Nuɛri kɛn kɔn mɔ kɛn kɔn ɛ luäŋ kɛ moc kɔn. Which mean that rɛydan cɛ tekɛ daar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. So daar ɛmɔ ɛn ɣöö bi thok yun ti nööŋ kä kɛn kɔn kɔn woc cɛ bi min tuɔɔk. Ji̱n mi ku ɣɔn tekɛ rɛy ti cɔl kɛ ti Nuɛr wɛw. So yun ti dan bɛ bɛ jɛ mäth. Kɛ ɣöö cäŋ ci kɔn tekɛ nɛy da̱ŋ rɛw ɛ tɛt ci kɔn nɛy kɔn Nuɛr kɔn nhɔk ɣöö di Nuɛr i̱ gɔaa. Ci kɔn kɛ Nuɛri ti kui̱c dan ti kiɛ mi yat i̱ thi̱n kiɛ nɛy ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ tin kua kɔl ɛ näk ti kukɛ support. Kä mi ji̱n bi rɛydan bä kɔn ti kɔn kɛ traitor ni rɛydan. Ti ca gɔr dee Nuɛr dee kɛ wen ni. Nɛy tɔ̱ lät kɛ lo̱ŋ kɛn cual kɛn wä kɛ enemy ni ti rɛydan ca rɔ cu rɛydan but bit kɛn. La joc kɛn gua̱thdan ci kɛn ci gua̱n tɛ̈r cɛ kulɛ ben kudiɛn bi kulɛ mat kɛ gua̱n tɛ̈r but gua̱thdan kɛn gua̱n tɛ̈r kɛn ben la tikɛ ɛ mol mol ruac kɛn kɛ piny ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn. Ti unity dan cɛ bi min tuɔɔk. Okay. Yeah. A thiec mi gɔaa kä dɔ̱diɛn, tëëkɛ mi dɔ̱ŋ di nyɔk thiec gɔmɛ. Cɛ jɔɔc i̱ tuun ni ca kup ca jɛ kɛp. Kä ta̱a̱ liŋ ni jɛ kɔn i̱ kɔkiɛn ti raar gɔmɛ ni, liŋ ni tuun ni a kup. Kɛ luɔt ti rɛy wec pa̱nykiɛn. Kɛ kɛn ti kɛ malum ni tɔni mi nop na jiɛn. Kɛ ta̱a̱ wut mi cal kɛ ta̱a̱ bäth wut cal James Kueth. So kua tɔt mi ŋut i̱ ŋa̱c kɛ nɔ kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci lɛ jɛ rɛy malum ni kɛ jɛ. Gɔaa, thank you. Mɛ nhiam, bä ruac kɛ tëë kɔn ɛ cä ŋa̱cni wal. 'Cause cɛ ti ŋuan cɛ kɛ tëë kɛ report ŋuan cɛ la luŋ kɛ gua̱a̱th mi ci wee la guɔ̱ɔ̱rɛ kɛ ni diaal kɔn la kɛ rut in. Ko ɛn gat Nuɛri kä nhɔk ɛn Nuɛri go̱o̱rɛ jɛn ɛ bɛ ŋa̱c ɛn ŋam mi lɛ traitor kiɛ ŋam mi ku community dan ku jɛ support. Ta̱a̱ mëë dan mëë kuany kɛ Kueth Makuac. Ɛn a Kueth Makuac ca jɔkdɛ ca yiëë thor ni wal. Thor ëë ca yiëë jɔkdɛ ca guic jɛn ɛ jɛn ci ram mɔ bi SPLA-IO kiɛ Nuɛri cakɛ bi support. Ko SSPDF, by the way, la ni ti kɔn cuŋ kɛ kiɛ mi yadit. Ala main agenda diɛn ɛ kɛn ni Nuɛri kä ku bow down. Nuɛri ɛ kɛ nyuur ciökni ja̱a̱ni. Jɛn agenda nhiam kä kɛ. So ko ca ŋa̱c jɛ wa ko bä gua̱a̱th mi bumbum. Cikɛ rut in moc kɛ ti la cual kɛ tactic. Ti bi kɛn a ko bi kɛn a kɛp kɛ jɛ kiɛ bikɛ Nuɛr bi kɛn kɛ da̱a̱k kɛ yɛ. Jɛ nɛnɛ mi ji̱ ram la ka guur la thuɔ̱k. Diri ji̱ kɛ nɔ ci Dak Gai Kok cɛ ɣɔn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö bɛ Nuɛr bɛ kɛ mislead dhɔr cual kɛ mɔ a ko bä. Mëë dan mëë ci kɔn kac nhial kiɛ nɛy ti ŋuan ci lo̱k ɛn ɣöö ruac nak kɛ kui̱dɛ. Mëë nhiam mëë cɛ lat. Ɛn ɣöö cikɛ raan SPLA-IO ci kɛn ɛ woc. Kä ŋäc yɛn that area nɛy ti kɔn ku control kɛ ji̱ SPLA-IO ti la Nuɛri cɛ ni Nuɛri thi̱n. Mëë cɛ tuɔɔk kɛ nhiam ɛn ɣöö cɛ guic ɛn ɣöö bi wut ɛ cɔl Kueth Makuac bɛ la kuäär. Ɛnɔnɔ. Then kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɣöö kua kumɛ SSPDF kua la kumɛ Kiir Mayardit kua ji̱ reject la SPLA-IG kua kɛ reject lukɛ kɛ community. So ba wut ɛmɛ ba jakä ɣöö bɛ la raan ŋa, bɛ la raan SPLA-IO. Jiɛn nɛɛni jɛ Thilɛ kɛ kumɛ SPLA-IO mi cɛ gɔr ni wä yɛ raan Doctor Riek Machar. Banɛ ŋäc kɔn diaal ni wä nɔmɔ a duɔ̱ɔ̱p mi mɔ pɛl kɛ ni nak kɛ jɛ. Mɛn mëë ci kɛn a rɛy ni mɛn wä bi Doctor Riek Gai Kok bɛ ben rɛy wec. Te diaal a tɔ̱ kɛn diaal cap kɛ jɛ ni wä wec ɛ wec kɔc jɛ, we have all have seen that. Lar jɛ ni wä wec kɔc ɛ wec kɔc jɛ na kɔn kula thiec jɛ ni wä wec kɔc ɛ kɔc jɛ di. Ɛ wec kɔc kɛ wä Nuäär ti kɛ mal wala wec kɔc kɛ wä Ja̱a̱ŋ ɛ kɛ bee dee wec. Kɛ ɣöö ɛn mi lat ni ɣöö Ja̱a̱ŋ bi dee wec ca dee wee wec kɔc kɛ ɣöö ɛm diɛn. Ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ displace kɛ ɣöö Kiir Mayardit agenda jälɛ kɛ agenda kɛl kä ruaadɛ. Agenda Kiir Mayardit ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ joc bɛ kɛ displace kɛ ɣöö dualɛ kɛ kɛl kä ruaadɛ. Kueny gui̱ni. Kueny kua̱ri. La Kiir lo̱kɛ ni ɣöö bi Nuääri bikɛ vote kɛ jɛn election kun i̱ diaal ruac thi̱n in walɛ. A jɛn mi joc a Nuääri kɛ näk kɛ kɛ diri la rɛn tämɛ, ɛ county diɛn kä Nuääri kɛnɛ joc ɔni. Mi ɛ Nasir cɛ na joc thi̱n na kä refugee camp. Fangak nɔ cɛ na displace. Mi ji̱n wi̱i̱ kä Unity na kä IDP camp, a ji̱n wi̱i̱ kä Akobo te right now. Thil ram mi ci rɛy wec. Inɛ diaal cɛ kɛ displace. Mi tëë nɛ ti ci remain ko ca lat ɣöö ji̱ United Nation, la UNMISS ka base jɛn ŋot thi̱n kä Akobo right now is there. Jiɔ jɛ mi ci video nɛn kiɛ thur tin pay kɛn kɛ lath online. Iwä jɛn ɣöö ti kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k, ŋot kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä base jɛn. Dɔ̱ŋ tëëkɛ tha̱a̱ŋ Nuäär ci wee thi̱n, then ci ri̱w Nuäär diaal ca rin bar kɔ ŋa̱c jɛn ɣöö ci mi ci SSPDF cɛ ben ɛnɔ, ɛ ci kɛn dee survive ci rin mëëdan. Ëë ca lat ni kɛ nhiam, dhɔr ëëdan ɛ cuali Pankor mëë ci kumɛ Kiir Mayardit ɛ lat. Mëë ci kɛn Nuäär kɛn kɛ cual gua̱a̱th kɛl, jiök kɛn ɣöö ba yɛ moc kɛ kuän, and then after that cu kɛn nath cu kɛn kɛ näk. Kɛn ëë ca näk kɛ man di̱i̱ni kiɛ kɛ mɛn. Then from there, aŋa mi dee duɔth ɔ rɛy wec kä Akobo, so thilɛ raan. So mɛn jak kueeth ma kuac kä ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö ram mi mɔ mi ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kum Kiir Mayardit mɛ nhiam. Ɛ jɛn ci commissioner, ɛ former commissioner. Ɛn jɛn kuäärɛ ti thi̱n, ɛ kuäärɛ SPLA-IO. But mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö ba Akobo ba jɛ ben juan mac, ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö bi kɛn te rɛy wec kɛn ji̱ SPLA-IO. Kɛ lo̱k ɛn ɣöö ba civilian ba kɛ lɛli ba kɛ näk. Cu kɛn ɛ go̱r bikɛ to̱r bikɛ rɛy wec. But ciɛ jɛn ɛm Kiir Mayardit ɛn ɛmɔ. Ɛm Kiir Mayardit jɛn Nuäärɛ kɛ displace kä juɔckɛ. Kɔ mi ŋɛɛ jɛn ɣöö ci na cikɛ ni ka Akobo. Dee kɛ biɛni thɔŋ mi gua̱dan ti cikɛ ben rɛy wec. But garɛ mɛ ti communication. We believe a ji̱ mɛn a remind kɛ one thing. Diɛw jɛ tëëkɛ ruac mi ca lat ɛ Lol Gatkuoth, if you remember that, mi cɛ gɔr. Tëë ruac mi cɛ gɔr. Yeah. Cɛ jiök ɛn ɣöö yɛn ɛ cuɔ̱ŋ ɛ ber ɛ bo̱r nhial. Mi ji̱ ram mi mɔ cuŋ kɛl kɛ kumi Kiir Mayardit. Cuŋ ni ber ɛ bo̱r nhial. Alo, nɛ kɔn ti kä Juba kɛ happy lo̱ŋ kɛ ɣöö dee Nuäär dee kɛ displace. Kiɛ dee kɛ joc. Mɛn nhiam wut ɛmɛ tëë kä communication kɛ ŋa, kɛ general i̱ nyiŋ SSPDF. Tëë kä communication kɛ senior government official rɛy wec kä Juba kä ɣöö bi Nuääri ba kä dhil joc and then bikɛ ben rɛy wec. So ram mi mɔ a traitor mi te rɛy Nuääri already ni wän. Mi ŋa̱ckɛ but ci Nuääri jɛ go̱r jɛ la kɔn Nuääri kula jiök nɔ nɛnɛ. Däm muɔɔr mi a jiök nɔ nɛmɛ min jiäk mi lät mɔ mi jiäk. Why don't you accept that? Yeah. Ko ɛn mi jiäk banɛ jɛ mi ci kɔn nɛn kä bi kɔn pal thi̱n. What do you expect in return tomorrow? Ma bɛ ji̱ stab at the back. Ram mɔ. So gɔaa ba puɔ̱ny a ram mɛ cɛ mi jiäk cɛ lɛl cɛ lat. So mɛn ca lat jɛn thilɛ civilian ni ti serve ni kɛ. Cause kɛn civilian ni cikɛ jiɛn rɔɔd rɛy wec. Let's say right now cɔl ɛn luɔ̱ny rɛy wec bia rɛy wec kä Akobo. Ɛŋu kual wä lɛ rɛy wec kä Akobo mɔ kɛn itin ti rɛy wec kɛ min Nuäär ti go̱o̱r nak Nuääri kual wä lɛl ŋu. So mɛ ca lat wut cual kɛ Kueth Makuacɛ. As ɛn gat Nuääri, I really feel sad. Ko ci jɛn the first person mi ci nɔmɔ ci lat bä ti kɔn kɛ more traitor ti lat Nuäär wɛw ti ca kɔk kɛ yio̱w ti ŋäc kɔn dialɛ. Ko banɛ thok banɛ jɛ lat. Let's say right now ɛŋa mi tɛl lɔcdɛ loŋ kɛ Nuäär dial kɔn ca juc ka Akobo thun dial kɔn i̱ kɔn kɛnɛn cɔ jɛ cuc kɛ gat tiɛni. Man, everybody, don't you guys feel sad? Nɛn yɛn Nuääri cuc kɛn dɔŋ mɛn. Kä cɔɔr a rɔɔdɛ ni ɣöö ji̱n ɛ ji̱ Nuäär kä jɛn ɔ ŋi̱i̱c jɛn ɣöö Nuääri cuc kɛ. Ram mi näkɛ, I was asking a question. Kä gaat Akobo tin kɔn tin te kä Juba. Kɛn tɛl lɔcdiɛn kɛ mɛn a lat kɛ. Kä manikiɛn kɛ guanikiɛn kɛ nyiemanikiɛn kɛ gaatkiɛn. Ko right now ni diaal cikɛ bi mal loc jɔk kä South Sudan. Kä wëë kä refugee camp kä Ethiopia. Ko Kenya nani kä Uganda nani thil ram dee wëë kä refugee camp ni mi. A jɛn tuk diɛn ɔ cuɔc dan dämar. Okay. So ca lat ŋa, ca lat a gaat Akobo tin kɔn in ti kui̱ Kiir Mayardit. Guic kɛn ni wä mi gɔaa, but ciɛ mi gɔaa. Cuc ni ciɛ man kɔn. Ɛ nyɔŋ mi ruac kɔn ci kɔn ruac ɛ lo̱k kɛ kɔn politician, ruac kɔn la community, part of Nuer community. Ti cuc nɛɛkiɛn go̱o̱r dee nɛɛkiɛn bee kɛ gɔaa. So ca kulɛ guic nɛy tin kɔn in dɔ̱ŋ ɛ nhɔŋ ni yio̱w tin kɔn in kamɛ kɛ Kiir Mayardit. Okay. Wa cɛn ci jɛ bä jɛ gɔaa ala wa tuɔn kä ruɔn. Ala Nuɛri ala thil mat kädan, thil unity kädan. Dɔw tini kɛ tin nɛ kɔn luŋ rɛy tiɛk. Ɛ ɣöö tuɔn nɛ nyuth kɔn kiɛl kɛ gua̱n tɛɛr kɛ ni ti ŋuan kɛn kɛn ŋa̱c. Wun mi cɛ lɛ ji̱ mi kuëë ɣöö gua̱n tɛɛr kɛ ni ti ŋuan kɛn kɛn ŋuan ŋa̱c. Ɛnɔ. Ku mi jɔɔc ɛ tuɔn nɛ ci riɛk mi cɛ ben, ci riɛk mi cɛ ben. Ku gaat ku lɛ jɔɔc ram kä bä mat kɛ kumä nyuth kui̱ na jiök bia wi̱c. Ala Nuäär la kui̱c ɛ juɔ̱ɔ̱r kɛl ɛ gua̱n tɛɛr ala gua̱n kiɛk duc ala ji̱ nɛ kɔn. Ɛnɔ. Tɛŋ ani tɛmɛ ni ti ŋuan loŋ tɛmɛ. Nɛnɛ wi̱c mi cɛ lɛ David Pan. Ruac ɛ tuɔn nɛ wut mɔ cɛ na thɛkɛ sɛp ku cɛ dee te dee dol buaŋ te dee ŋulɛl cɛ kɛ ben na dee duɔk. Lɛ ni tuni ti jilar kɛl bä ikul thik ti ya wä na bɔm. Wut mi cɛ lɛ podcast. Kɛnɛ gar kiɛn kɔ kiɛn ti rɛy ŋuan. Podcast mi dan ca jok buk wari ma ca. Tɛ lo. Tɛ wee cɛn rim Nuɛri cɛn kɛ bi lɛ li. Cɛn yop kɛ bɛl kɛ rim Nuɛri. La kua yop lɛ jek kɛ rim Nuɛri. A wala cɛn diw podcast. Yɛ ŋa̱c podcast yɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl na yɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ duɔl. You know? Thuɔk. Thuɔk. A tɛmɛ gui kɛɛl mɛn tɛm ala kɔn Nuɛri, kɔn Nuɛri ala wut cɛ lɛ Kiir Mayar nyuth ni kɔn. Special ku kɛn tuun nɛ kɛn bum ni kɔn diaal ki dhor Nuɛri dan dhor Nuɛri diaal. A wa kɛn lum cuk wä ni diaal dhor Nuɛri diaal. Kɛn diaal cakɛ yɛr na cakɛ yɛr jam. Kɛn diaal. A tɛm mi ti kɛl bɛ ni ca wä tuun nɛ ala dhɔran kɛl ji̱ diaal cikɛ tiɛɛk. Ji̱ mac buk ma cikɛ tiɛɛk. So ɛmɛ ca kɛ duec mac kɛ jɛ mɔ wa ci kɛn tiɛɛk ci kɛn kui̱c mi but bɔmɔ ni na moc kɛ gua̱a̱th tɔt ti go̱r ti ŋɛny mi tɔt kɛ kui̱c mac wut kui̱c mac wut tɛmɛ cɛn kui̱c ti kɛ tin tɛn ŋɛny. Gua, thank you. Ci lɔcdä tɛth. Dämar, question mi gua thiec mi gua. Mɛ nhiam, bɛ ji̱ lar mi tɔt kɛ kui̱ dämandan. Dan ca yiɛn kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar la Puot Kaŋ. Ci mention thuɔ̱k ɛn ɣöö jɛn ca jɛ cɔl ɛn ɛ kɛnɛ wut cɔal kɛ mi Stephen Par Kuol. Ɛn ɣöö ram kɛɛl kä yɛ bɛ wä gua̱a̱th Doctor Riek Machar ɛn ci kɔn ji̱ kɛn ɛ ruɔn i̱ pay wä. Cɛ lar ɛn ɣöö jɛn ɛn ɣöö mi kua rumors kiɛ kɛ ruaacni kɛn, but cɛ lar cɛ dee mi tuɔɔk ŋäc kɔn diaal cɛ dee mi nhɔk. Kɛ jɛn ɛ wut mi nhɔk wecdɛ, ɛ nhɔk do̱rɛ kä position dan ti thi̱n ɛnɔ cɛ jɛ lo̱k nhɔkɛ jɛ. Kɛ nhɔkɛ jɛ ɛn position dan ti thi̱n cɛ dee ka̱n ɛ gua̱a̱r raar ɛ diɛn. Ŋäc jɛ gua̱a̱th mɔ bɛ liɛn jɛ gua̱a̱th thi̱n bɛ. Kɛ kɛn all this position cikɛ permanent, by the way, kɛn kua̱r kɔn di thi̱n dee ji̱ kɛn ɛ time. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ lo̱k cɛ mëë cɛ liŋ. And then ci Stephen Par Kuol cɛ bi nhɔk jɛn kualɛ kuany kɛ jɛ cual interim chairman. Mi kulɛ la jɛn peace ambassador kɛ SPLA-IO ni wän. So right now jɛ ram dan kua recognize bäni in tämɛ rɛy wi̱i̱ ki Juba. Bidɛ ɛn lia̱a̱ di̱i̱t mɛ tuɔɔk rɛy Nuɛri mɛn tämɛ kɛnɛ jɔwrɛ kɛnɛ jɛ mi thil. I don't think cäŋ yɛ dan ɛ ca Nuɛri cuɔp kɛ 25 cakɛ näk. Ɛnɔnɔ rɛy lɔkä ni ri kɔn ɛ ca massacre ca ni mi kɛ ko̱r du mi na kɛ ko̱r dee wä yes ɛ ko̱r kiɛ crossfire. Cual kɛ ni kɛn wä bia jaŋ ɛ kuɛnɛ. Cua kɔ nɛk thil ram ci letter ci gɔr kɛ kɛ a ko Kiir Mayardit ko jɛ condemn. No. So nɔmɔ ɛ kɛl. So nɔmɔ ala Puot Kaŋ ɛ really good leader. Cäŋ ca yiɛn ɛnɔ bɛ lɛni bɛ raar bɔni ko ŋäc kɔn diaal ɛ wa ram mi lanɛ thuɔk ɛn ɣöö na tik mal ci ram mi jiäk ram mi gɔaa. So kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɔn jiök ɛn ɣöö di Puot Kaŋ bɛ lɛni bɛ raar kä bɛ mi gɔaa bɛ jɛ lat. Kuan wëë kä question ti lat gua̱a̱th ɛmɛ. Question ɛmɛ mɛn go̱rɛ bä nyuak ɛ kun kɛl mi dɔ̱ŋ dee yɛn tekɛ luaŋ thi̱n. Question jɛn ɛnɛ. I mean, answer dan bɛ answer kä ji̱. Kɛ kui̱ wut kɛ mɛ cual kɛ mɛ, sorry. Sorry, bä luny jɔk. Okay. Ɛn liŋ jɔkdä. Ya, liŋ jɔkdä. Kɛ kui̱ may wut kɛ ruacdan yɛ thiec ɛn ɣöö kɛn kɛ ni ji̱ ci thia̱a̱y wala kɛn kɛ thia̱a̱y kɛ kui̱ ji̱ position dan ti kɛ thi̱n. Bä thiec, I mean, bä loc kɛ duɔ̱ɔ̱p dan di loc kɛ jɛ mi ŋa̱cä. Kɛ nhiam, Ni ri kɔn tekä Maiwut mëë jiɛn kɛn kä party SPLA-IO. Ɛnɔ cɛn bi in detail. Kɛn jiɛn kɛn ko ci kuarkiɛn cikɛ guac kɛ Doctor Riek Machar. Ci community guacɔ kɛ Doctor Riek Machar. Kɛ politician kiɛn guac tɔ kɛ kumɛ SPLA-IO. So cikɛ nɛy diaal, ca nɛy diaal ca bi generalize. Mi ti ram ci thiay kä nɛy ti kɔn ti kä Maiwut. Bikɛ la nɛy tin kɔn ti la politician cikɛ dee ni kiɛn. Kiɛ nɛy ti kɔn ti la ŋu, ti la kuarkiɛn. Kɛ nɛy ti kɔn ci thiay, not the whole Maiwut, no. Na mɔ ciɛ jɛn. Nɛy ti kɔn ci thiay kɛ nɛy ti kɔn la politician. Kɛ ŋi̱i̱c jɛ generally, ɛnɔ mi ci raan, mi ci general cɛ rɔ jɛ gua̱a̱th, la go̱r ɛn ɣöö bɛ support bɛ jɛ go̱r kɛ community dɛ. Bɛ community dɛ bɛ jɛ dal kä tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Not the whole community. So cikɛ nɛy ti kɔn ti kä Maiwut ci thiay kɛn diaal. No. Kɛ politician ni, kɔn politician, ɛnɔ, tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kɛ ɣöö bɛ thiay kiɛ bɛ win. Ɛnɔ. Ɛ nyɔk another thing. Nɛy ti kɔn ti kä Maiwut, duŋ mi ca kulɛ jiök ɛn ɣöö yɛn ya yuar wec ɛmɛ mac, ɛnɔ, dɔ̱ŋ dee kulɛ jiök ɛn ɣöö yɛn cia thial ɛ thok yɛn nɛ Kiir Mayardit. But ci kɔn civilian ni tin kɔn dɔ̱ŋ kui̱c kɛ ŋu, ɛnɔ, cakɛ bä lɛ jiök ɛn ɣöö yɛn, kɛ yɛn ɛ dee thiay yɛn nɛ Kiir Mayardit. Nɛy diaal cuckɛ, kɛn diaal bä cuckɛ. Duundɛ ɣöö thilɛ ja̱ŋ mi te kutdiɛn, ɛ ku kɛn lɛ päli jɛ. Okay, thilɛ jɛ. Ɛ nyɔk, thilɛ dec mi ca jakä kɛ, mi cu kɛn ɛ kulɛ lo̱k, you know. No, thilɛ dec mi ci wee kä kɛ, so kui̱c mi bä lar di, ci whole community ci thiay yɔni. Ce̱tkɛ mɛn tämɛ rɛy wi̱c kä Akobo, ci kɔn ɛn ti kɔn ɛ gat Akobo ti ci thiay. Ci whole Akobo kɛɛliw ci thiay yɔni, right? Nɛy kɔn cikɛ kueth ma kuac. Mi tëë ram mi ci thiay kä Maiwut, bɛ la kɛn kua̱r kɔn tin te kuäärä ɛn tämɛ. Kɛn nɛy kɔn ti la nɛy tin kɔn ti la ji̱ Kiir Mayardit. Ci ji̱n ŋäc jɛ dɔ̱ŋ ŋäc ji̱ lɛr juaak ɛ kuäär ran ɛn kɛɛp ɛ Maiwut. So mi ji̱ ram mi naan ci thiay di lar ɔ ji̱n, ɛ ji̱n ja̱ŋ. But ci kɛn ci ɛ mani ti kɔ̱kiɛn kɔn in kɛn, ten kɛn ba kɔ tha̱a̱ŋ a thiek ɛ ba. Let's say, Nasir mëëdan ci kɔn ɛ nɛn, ci kɔn ti kɛ nɛy ti la Nuɛr wɛɛnu bä thi̱n. But ca wul Nasir kɛɛliw ca di jiök ni yɛn cia tëëdi, cia thiay, ci jɛn ta̱a̱dɛ. I̱ bɛ right now ti nɛy ti mɛ ci ji̱ SPLA-IO bä, ci kɛn SPLA-IO party ci kɛn ɛ nhɔk. But mission ɛn jɛ nɛ. Lat kɔn wä di Nuɛri ɛ kɛ ca näk. Ɛ ja̱a̱ŋ kɔn nɛy ti kua kɛ lɛ kɔk kɛn wä jiök kɛn wä kua Nuɛr kua kɛ lɛ displace nak, civilian ku nak kɛ kiɛ juɔcɛ kɛ. Ɛn ni mi cikɛ mual kɛn ikɛn kɛ yath piny nhiamdun ɛ jɛn mi ku kɔn a lɛ la jiök ɛ jɛn wä di wut jiäŋ kɛn ɛmɛ. Jɛn go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱pdan ɛ bɛ kɔr yɔ̱r kɛ jɛ. Ci kɔn bi te rɛy wi̱i̱ni kɔn kɛ jɛ. Thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan bi ben. So tha̱a̱ŋ a lat kɛn ɛ ni kum SPLA-IO thilɛ car lät kɛn kɛ, thilɛ hospital lät kɛn kɛ, thilɛ duel gɔrm lät kɛn kɛ. Ɛŋa la kuäärɔ? Kiir jɛ la kuäärɔ. Resource ni bä kɛn kä Kiir Mayardit. Mi ci Dak Machar ci kulɛ la kuäär mi di̱i̱t, den dee ran kulɛ blame ni Riek Machar cɛ jiääk, cɛ na cikɛ lɛli, cɛ muc kɛ lɛt. Riek Machar wee kua blame kɛ jɛ ni ŋuan ku blame kɛ ni di go̱r position ni. But position wä go̱r kɛ gua̱th dan ci mal cɛ ben. Bin mi kulɛ compete kɛ competition jathin. But right now ti kɔn ko̱r. Ba kɔn tuɔk kɛ 2013 gua̱th mɛ. Ɛ nyɔk 2016 nyɔk. Right now, 2026, ti kɔn ko̱r nyɔk. Nɛmɛ ɛ jɛn the main riɛk ɛ täämɛ ti kɔn thi̱n ɛ täämɛ. Kɛ ɣöö mi pen kɛ kɔn ɛ mi kuan a lɛ displace kɛ jɛ mɛ, ɛ ɣöö ca go̱r ɣöö bi Nuɛɛr bikɛ vote. Ɛ jɛn ta̱a̱ dan thi̱n. So cɛn bi lar Maiwut in general ni cɛ thiay, no, nɛy ti kɔn ci thiay kɛ nɛy ti kɔn la politician ni. Ɛnɔnɔ. Yeah, gɔaa cäŋ, thank you. Thank you. Yɛn guic kɔ jɛ ta̱a̱ di cali ɣɔni, gɔran cɛ dagar, guic gɔr. Gɔran cɛ dagar. Ci gan manɛ kɔn tɔ ji̱ mi, ci kɛn gɔran ci kɛn jam. Ci kɛn gɔran ci kɛn kɔn, kɔn ci kɛn kɔn. Ji̱ ji̱n cäŋ tɛmɛ ni. Ci ŋa̱c tun rɛ gan wä dial tekɛ South Sudan as whole. Gan wä du kual ŋɛn pany kiɛn. Ci tin ti rɛy wec, tin ti rɛy kumɛ kiɛn, tin dial cikɛ kiɛn. Duɔ̱p in diɛn a dee kɔn guɔ̱ŋ kɛ kui̱ jɛ mɔ tɛmɛ, a banɛ wä dial banɛ jɛ tuc, kɔn in kɔn kɛn tiɛc ni. A duɔ̱p in diɛn dee kɔn guɔ̱ŋ kɛ jɛ mɔ kɔn in jɛn kɛ jɛ a banɛ wä dial naŋ na rɛy Nuɛri mɔ, a banɛ jɛ ran duɔ̱p in diɛn. Gɔaa, thank you. Mɛ nhiam, mɛ la lat kɛ lo̱ŋ ala community. Mi cia ŋa̱c ɛn ɣöö cia thil luɔt, kiɛ cɛ yɛ däk. Ɛnɔ, diɛw jɛn ɛ dee wi̱ni. A cäŋ ɛ ko̱r Nuɛɛrä kä ro̱diɛn. Mi ca dhɔl ɛ thok duëël ɛmɔ lɛ yɛn ɛ nyuur. Bia nyuur kɛ di̱t kun kɛɛl. Bia nyuur, bia cuk, bia jɛ kuany. Sorry. Ci dun ɛ gɛŋ muc. Liŋɛ muc? Kɔn kɛl, yeah, liŋɛ, liŋɛ, sure. Okay, okay, good. La di̱t la kɛn a nyuur. Mi ci di̱t mi ci kɛ nyuur, ba duɔ̱ɔ̱p dan a dhɔl kɛ na, ba jɛ guic. Kä bi na wä nhiam mi di kiɛn ɛ tɔ̱ bi na nyiŋ kɛ di la ciök kɛ ka̱n kɛ. Mi ci na rialikä mi ca wä ba nhɔk ni mal bɛ tëë nɛy ti ba kuany la delegation ni. Ba dɔŋ wi̱c mi kɛn dɔŋ wi̱c mi ba kä tuɔ̱ɔ̱m bikɛ nyuur. La la jiök ni mɛn ci tuɔɔk kamdan jɛn ɛ ba lat. La na nyuur kɛ nhiam ji̱ cieŋ bikɛ nyuur. So kä kɔn ni wä banɛ problem ɛ ci tuɔɔk rɛydan ni wä bi kɔn ɛ woc ɛ la thuɔ̱k. A ji̱ lar kɛl brother. Ja̱a̱ŋ kɛ do̱r. Kɛ do̱r mi te ni thɔŋ mi tekɛ ni wi̱ni mi nyuur kɛn ni kɛ nyuuriɛn. Nuɛri ɛ do̱r mi te gua̱a̱th ɛmɛ nyuur kɛn ni nyuuriɛn. Mëë nyieeny kɔn di nyueeny ni kɔn lo a do̱r kɛn a do̱r. Ba rik jɛn ɛnɛ ci kɔn tekɛ naath te kɔakɛ. Ala Nuɛri, by the way, ji̱ lar kɛl a Nuɛri ni wal kui̱c kɛn yio̱w. Ala yio̱w ci kɛn kɛ kɛp ɛn ɣöö ɛ mi di̱i̱t. Ala la dan ɛ kuɔr te ni kɔn la pur kɔn kɛ bɛl ɛnɔ la te ni kɔn kɛ ɣɔk ni guic kɔn ɣɔk. Alo thil kɔm dɔ̱diɛn mi lɛt kɔn. So ci caran ci wee kä yio̱w. Thil rɛydan thilɛ jɛ cuäär di luac mi thilɛ jɛ kɔn jɛ la liŋ mɛn ɛn Nuɛr. La ram mi dɔ̱diɛn mi kui̱c la ja nyuurɛ. Okay. La ram mi kui̱c la ja nyuurɛ. But not right now, right kɔn tɛmɛ ŋuani ki wen gɛr. Ala na cikɛ la tikɛ na thɔl. Ko yio̱w ti jek ni salaries kiɛ yio̱w ti kɔn jek kä kumɛ kiɛ jek kä organization ni. So cikɛ ro̱ŋ kɛ na. Ɛ mi ci gui̱ny diɛ bi jal a bee bikɛ mi̱eth ma der tiol jɔk. Thilɛ mi der cap. So kɛ kui̱c ɛmɔni ɛ ko ci daar cɛ ben. Ɛ ci la ta̱yɛ dan ɛ lɔc nath ni mëë guayɛ la lɔc di la feel sad kɛ la diɛn mi cuc. Right now ci in ta̱yɛ dan ti kɔn thin ɛ tämɛ. Ci dial ca riɛn gɛr. So mi tuɔk jɛnɛ kiɛ mɛn dɔ̱ŋ di unity dan dee jɛ nu. Mɛ nhiam Nuɛri ɛ kɔ kɔn traitor kiɛn kä kɔn kɛ ŋa̱c inɔ kɛ ŋa̱ni ti ca loc kiɛn naŋɔ ɛ yio̱w. Mi kɛn ŋa̱c inɔ ram ɛmɛ ci da̱r anaŋ a ca puɔ̱ny a wut kä ca ŋa̱c and then ba wut kä community. Mi cɛ luny jɔk, that is good. But kɔn in dan jɛnɛ la ram kɛl kä kɔn la ja bok, ba bok kɛ yio̱w ti ŋuan. So bɛ ben kä community, bɛ community bɛ jɛ bi nyɔk mi kɔk kɛ jɛ. Ɛn nɛy ti kɔn kuak ɛ bok kɛ nɛy ti mɔ ti thil duɔ̱ɔ̱r ko̱l dɔ̱ŋ ci raan lat ciɛ luäŋ, then ci easy money ci kɛ nɛn and then bi go̱r jɛ nɔ bi yio̱w tɔ̱ bi kɛ ka̱n bi na bi kɔn nɛk. So unity ɛn ɣöö bɛ ben kɛ nhiam, banɛ kɔn ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daanɛ banɛ gua̱n tɛ̈r woc kɛ ji̱ rɛydan. Mi ci kɔn gua̱n tɛ̈r woc rɛydan then banɛ ku ruac kɛ ɣöö banɛ wee nhiam mi di. Thilɛ community mi di tekɛ mat. Kä di lo̱ckiɛn tekɛ raar cɛ dee mi tuɔɔk. Kɛ nhiam banɛ kɔn car kɛ tɔ̱ ji̱ cuc kɛ kɔnɛ. Mi ci kɔn ŋa̱c ɛ gua̱n ɣöö cuc kɔn kɔn weri. A ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö canɛ pɛr rɛy kä cien tɛm right now ti kɔn rɛy kä mi ruac kɔn right now. Kɔn we are not safe everywhere. Cikɛ kɔn safe kɔn weri. Okay. Ko ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɔn ni ti la ji̱ cuc kä. Mëë dan guic kɛ ɣöö bi nɛy diaal kɔn ti kä rɔ bi ji̱ kɛm ti la Nuɛr bikɛ luɔc rɛy wec. But right now wänɛ na ni ta. Benɛ na raar. Benɛ na ni wän luɔcnɛ na kä refugee camp nyɔk again. So nɔ bi mal bɛ benɛ, we need to identify nɛy tin kɔn ti yar kɛ kɔn. Another thing, main important point mi dɔ̱ŋ bɛ lari dämar Gatwec. Mɛ nhiam bi tuɔk kɛ dämuɔr danɛ lo̱k go̱o̱ bi Nuɛr wä nhiam kɛ jɛ mi ti yɛn kɛɛl bi lar riɛkdɛ. Kä ci bi nhɔk mi cɛ mi jiɛc cɛ jɛ la cia bi mat mɛn cäŋ lɛ la muɔr kɛn guur bi lɛl ɛn ɛmɔ. A ci guur ci lan mi jiɛc dan lɛ kiɛ dämuɔr. Brother, mal a go̱r kɔn a rɛy Nuɛrɛ bɛ ben. Mi dämuɔr cɛ raan cɛ näk kä cɛ wul bɛ kä ji̱ jiök ni cɛn go̱r. Cɛn go̱r wer gua̱th dan wi̱i̱ thi̱n. Cɛn go̱r. Ba Nuɛri problem ɛn di̱i̱t mɛn jak kɔn ko ci kɔn bi tekɛ mat. La raan la mi jiäk da lɛ dee thɔŋ ɛmɔ bi raan dee mi ci dee thi̱n. Bi ɛ moc kɛ riɛk. Kuanɛ kɛp tɛ dɔ̱ŋ mi ci dämaar cɛ riɛk cɛ jɛ la̱t. Dee riɛk bi kɛp kiɛ dee riɛk wat dee riɛk dee riɛk kɛp. Ala rik wi̱i̱ kɛ mi mat nikɛ bi ɛ bi moc kɛ riɛk kɛ riɛk raan dee ɛn ɛ gua̱th am normal thilɛ mi jiäk mi la̱t ɛ bat bi ɛ moc riɛk kɛ kui̱ dämaar kiɛ kui̱ raan wat dee mi ci mi jiäk ciɛ la̱t kä ci nɛ ɛ mat. Kä ji̱n a bi ɛ bi mat thi̱n. Ku riɛk ku lɛ no̱o̱ŋ. Dee riɛk dee kulɛ thuɔ̱k dee gua̱th ɛmɔ. Kä ci raan dee mi ci tekɛ riɛk ci wä nyɔk mat thi̱n. So mɛ nhiam mi ram mɔ cɛ riɛk cɛ jɛ la̱t. Ɛna ku diëël kɛ jɛ nɛy diaal. Mɔ kɔn thuk ɛn ɛmɔ ɛ bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱n tɛ̈r raan jɛ nɛ kä ram ɛmɛ ram dämaar ji̱ mi jiäk la̱t cɛ mi jiäk cɛ la̱t ɛ bi identify ɛ bi jiök ɛn ɣöö mi lät ɛmɔ mi jiäk. Ɛ jɛn cäŋ raan bi kɔn unity banɛ tuk ɛ jɛ dhɔran kɔn wɛr kä jɛn cäŋ raan development bɛ ben kɛ jɛ. Ɛ nyɔk ɛ ji̱ lar kɛl. Guic yɛn tämɛ nak kɔn go̱o̱li, right? Nak kɔn go̱o̱li. Mëë dan cɛ tuɔɔk kä Nasir. Kɛ jɛn pay rɛ wee kä pay diɔ̱k i̱dan. Ca kɔn näk kä Nasir. Kɛn community kɔn diaal kɔn wɛr bitkɛ. Thilɛ mi lar kɛn ɛ cäŋ ɛ kɛl nak kɛ na. Cɛ nyɔk ɛ tuɔɔk kä dhɔr cual kɛ mɛ i̱ Pan Gak. Ca nɛ kɔn cakɛ nyɔk ɛ näk ci Nuɛr kɔkiɛn cikɛ biɛt. Right now mi ruac kɔn ɛn tämɛ cɛ nyɔk mi tuɔɔkɛ dhɔr cual kɛ mɔ Akobo bi nɛy diaal kɔkiɛn. Go̱r kɔn ɔ banɛ car ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci kɔn thil wec dɔ̱diɛn. Mi ci raan jiɛc rɔɔdɛ tɛ ruac ithin ba jiɔ ji̱n ɛ ci mi jiɛk ciɛ lat lo̱k mal lo̱k ŋu. Ji̱n bi la bi mal bi ji̱ lɔ lat i̱ ca Nuɛr ku cakɛ näk. Why don't you stand with them? Cuc kɔn everywhere. Community kɔn cuc kɛ. Kä cuc kɔn kɛ do̱r kɔn ti kɔn kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ ji̱ lar one thing again. Ŋäc ji̱ Murle thiek kɔn kɛ kɛ. Murle tëë mi ci kɔn mi lät kä kɛ ɛn la naŋ kɛn ɣɔk kɔn naŋ kɛn gat kɔn. But ci kɔn action ci kɔn ɛ kɛn. Canɛ nyɔk wee ti kɔn kɛ tɛɛt ti kɔn kɛɛl kɛ kɛ. Nɛ kɛn kɔn thil action mi kɛn kɔn. Canɛ wee dhɔran kä Gambɛla ki Ethiopia. Ti kɔn kɛ bär nak kɔn 24/7. But thil mi lät kɔn. Ɛ unity diɛn go̱r kɔn mi. Kä thil mi lɔŋ kɔn. We are majority, but majority thil mi lät kɛn mi dee kɛ mat kɛɛl. Ran mi cɛ wä ruacɛ jɛn ji̱ ram mɛn jiäkni jɛn let's say tɛ ruacɛ na. I'm the bad person ki ram mi daanɛ ci go̱r nɔ dee na dee kɛ gɔw. Ciɛ nɛn tä. So banɛ kulɛ wä ni unity bɛ ben di. Mi nyiirɛ kä nyiirɛ ji̱ a ci kɔn bi go̱o̱rɛ banɛ wecdan banɛ jɛ lat. La lar kɛn ni ɛn mi nyiirɛ ji̱ puɔ̱n ji̱n gat wec kaŋ tɛ right now ci nɛn. Di daa la kam dan kä community dan but mi cɛ ben kä ɣöö nyini kɔn kɛ dur rɔ̱diɛn di kɔn päl dunan ɛmɛ. Di kɔn focus ni mi näk ni do̱ran ɔni mi ka kɔn yɛ bi kɔn bi ji̱ kɛ juak. Banɛ mɛ cɛ la juec kä kɔn. Ala cäŋ ti riɛk ti thi̱n ci kɔn guic riɛk a focus kɔn guath. Another thing mi cuc kɔn lo̱ŋ jɛnɛ ni Nuɛr kɔn ti kɛn kɛ disease kiɛ juec mi tekɛ kɛ juec diɛn ɛ nhiam jɛnɛ. Mi ci ɣöö ruac ba jiök ɛn ɔ ji̱n ɛŋu naŋ kä wi̱c dɔ̱diɛn ɔ. Kɔn tharan ɛ kɛl kɛ do̱ kɔn Nuɛri. Ti kɛ South Sudan ti kɛ Ethiopia ɛn guathdan ti thi̱n cual i̱ Nuɛr. Ca i̱ dee mi pɛlɛ jɔr dɔ̱diɛn mi ca ŋa̱c ɛn ɔ ji̱n ɛ ji̱n Nuɛr ca di thil mi ca gɔ̱a̱r jɔɔdu ji̱n ŋuŋu thilɛ jɛ. Dhɔran ɛ ji̱n dhɔr Nuɛri ti kɔ kɔn Nuɛri ti Ethiopia ti South Sudan ti kɔn kɛ jɛ cuny kɔn diaal. So jɔn dan i̱ go̱rɛ dee lar nɔ. Wa cɛn iren mi gɔaa ci lar. A tɛmɛ rɛy wec Juba ɛn tɛmɛ. Yɛn wɛrɛ ŋäc mi ci tuɔk rɛy dhɔran kä Kobe. Ka lɔk diaal ti ŋuan. A pala ka lɔk ti ŋuan loŋ. Ka kɛ display bä ci ɛn kä diɛn. Ɛn tɛmɛ na wun kä bä na kɛm ni bä na rɛ rol buny. Ka cieŋ ca lɔ destroy. Ji̱ tɛ̈rɛ. Kä nɛmɛ tuɔɔk ni kä gat kɔn tekɛ Juba. Puɔ̱ny ala puɔ̱ny ni te bä kä Kobe cɛ paŋ kä jɛ. Ala puɔ̱ny jɛ ram pa̱ny kiɛn kɛ gat Nuɛr pa̱ny kiɛn. Ti la gat Kobe. Ti kual jiök kiɛn kɛ thil tur nɛ wiaa. A deŋ tur nɛ cia kuɔn nɔmɔ ci yɛn a ta. Ku yɛn a ta. Gat ti ji̱ mi dan ti wä nathɛr mi dan. Ti ji̱ rɔ gat Nuɛr kɔn ti kɛn tin mɔ. The same to Wulaŋ kɔn. Wä ni lɔk ni. Ti kɔn ŋa̱c ti ni ca gat kɔn mi ŋuan ca kɛ näk cɛ ni dan. Ji̱ tɛɛr. Ba dan gat ri kam. Bɛ lɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Wek kä gat Nuɛr tin ti kä Jubɛ tin cɔk kɛn walɛ cikɛ dan. Cikɛ tɔr wä ni tin ti kiɛ. Kɔn gat Nuɛr tian tin ti la kɔn tini pi̱i̱th kɛ image mi ca nyɔm ni gat nhiam. Pan tëë ni cɛ jiök tunɛ nɛ mi cɔl nar cuɛ jiɔni mɔ. Nar an cɔl ibi wee ɛn a wee tunɛ nɛ Taban Dɛŋ Gac. Lu rɛy kɔm cɔl a kɛ cɛn yɛn ci nɛn pan. Ɛ? Ala mi kɔn jɛn ni. Ala kar kɛn cakɔ wɔ kuɛn kuɛn ka jiök wiɛ lɛn mɛn bɛ gide ta. Ɛ kɔm ti kɔm buny ni tɛm kum lu ni kɔn. Kum lu buny ti kɔn tɛm ni tan ti na kɛ jɛ kum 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 pany. Wuna kɛ ŋut ti ka gɔr. Kum. Ala ri jɛ mar la gat kɔn tan kɔn i̱ Jubɛ, Jubɛ. Akir. Tam bec bec. Tam kɛn ju kɛn ni lɛ kɛn mi gɔaa rɛ bec. Kä kɔk kɛn ŋut yɛ. Ti mi ci kɔn kɛn ŋut yɛ kɛn. Kɔn yɛ ca däk rɛ dan. Ti jin cɛm kɔc yɛ tɔr ti ŋi̱ ti mi ca däk rɛ dan yɛ kiɛ. Kɛ gat kiɛ ti nɛ bä. Rɛ dan. Ti ti cɛm ni mi kɔc ti. Okay. Thilɛ wi̱c mi ca diɔk. Let me say this. Ala kɔn weri mɛ nhiam. Ala kur tɛr kɛ mɛ tɛr kɛ jɛ mundan. Gua̱th mɛ ti gat kɔn thin, ti mani kɔn thin, ti nyɛ mani kɔn thin. Thilɛ kor mi tɛr kɛ rɛy ja̱a̱ni right now. La kor diaal tɛr kɛ dhɔran kɔn weri. So la ja̱ŋ la kɛ bia no̱ŋ ni wi̱i̱ni kiɛn ba kɛ no̱ŋ dhɔran bikɛ kɔn bi lɛli bikɛ kɔn bi näk. Reason dan no̱ŋ kɛ jɛ ŋäc kɛn no̱ ci kɛn a go̱r a tëëk kɛ ko̱r mi bi tuɔɔk mi bi cum ni dhɔriɛn. Ci kɛn a go̱r ni mɔ. Go̱r kɛn a ko̱r kɛɛliw ba jɛ tɛr dhɔr ŋa̱r dhɔr Nuɛri. Ko Nuɛri kɛn ba displace. This is a mission already mi ti kɛ Kiir Mayardit cɛ point out ni kɛ tukdɛ. Ɛn ɣöö nɛy tin kɔn tin juɔc kɛ kɔn tin ca rɔ mat kɛɛl kɛ Kiir Mayardit kɛ nɛy ti kɔn ti dual kɛ Doctor Riek Machar kä dual kɛn kɛ Nuɛri kɛ mɛn bi kɛn a lat during election. Kɔn population kɛɛli population Nuɛr di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ diɛw jɛ this year diɛw jɛ ciɛ ci nɛy ti ŋuan ciɛ cikɛ wee cieŋ kä South Sudan. Kɛ kui̱ piny kuarɛ. Yeah, yeah. Teach now. But Kiir ciɛ go̱r ɔ tëëkɛ mal mi bi ben. Ciɛ go̱r ɔ tëëkɛ election mi ba lat. I was reading a message. Wut ɛ cual kɛ mɛ ɛn mun yakan diɛ mi la ka gur in kɔn lat kɛ ri rɛ wi̱i̱ kä South Sudan 'cause go̱r jɛ loŋ nɔ mal dɛr. Okay, go̱r jɛ loŋ. Gɔrɛ kɛ 24/7. Kä lat ni news ni kiɛn tin kɔn lat kɛn kɛ. All their information an ka go̱r ɛ bäkɛ no̱o̱ŋ kä bäkɛ analyze. Kɛ go̱r jɛ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn kuac kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ bi kɛn ɛ liŋ tin lat kɛ ri rɛ wi̱i̱ kä Juba. Ko information a very important. Ɛn mun yakan tëëkɛ jɔm cɛ lat. Cɛ lat kɛ cɛr lat kɛ jɛn kui̱ kui̱ny kuar mi lat kɔn ɛmɛn tɛmɛ. Cɛ na jiök ɛn ɣöö kui̱ny kuar derɛ tuɔɔk i̱di. Gua̱a̱th mi mɔ ca ni tin kɔn tin la citizen i̱ wi̱c ca kä joc. Kä ko̱r tëëkɛ thi̱n. Ŋakɛ ni ɣöö tëëkɛ kui̱ny kuar mi lat kɛ ɛn ɣöö ɛn a rot yɛ register. Lat kɛ jɛ rɛy wi̱c kä Juba diɛw jɛ mi ci bɛr kiɛn ɛn kɛn ɛ kɛn ɛ gɔ̱r. Ɛ ram mi go̱rɛ bi vote a bi rɔɔdɛ bi register. Raan di rɔɔdu register gua̱a̱th mɔ community du nakä jɛ. Tëëkɛ kui̱ny kua̱r mi dee lat kä wak mi nakä yɛn dhɔrun. No, no. Mi ku kɔn remember mëë ca lat ɛni wut ɛ cɔal kɛ Doctor Lumoro tëëkɛ jɔmɛ ca lat mëë ca kɔn da̱a̱k kärɛw. Tëëkɛ hostile counties kɛ non-hostile counties. Ala friendly counties kɛ county ti kɔn tin cikɛ nhɔk. Cɔl ni tin kɔn lo̱k kɛ kum Kiir Mayardit ni ɣöö kɛ hostile. Kɛ ji̱ tɛr. Ɛ kɛn county ni ku kɛn ɛ lɛ däk. Kɔŋ kɛn ɔ population dan kɛɛliw ci kɛn dee mi cuɔ̱ŋ kɛ Kiir Mayardit. Ɛmɛ dɔŋ cɛ dee mi tuɔɔk. So kɛ kui̱c ɛmɔ min ba lɛl ɛ ɣöö di ba kɛ dhil displace, ba kɛ dhil joc. But ci yakani ɛ activist, ɛ human right activist, ɛ civil activist, cɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ kui̱ny kual mi dee lat gua̱a̱th mi mɔ. Te ko̱r tëë thi̱n kä Jɔŋlei, tëë kä Upper Nile, tëë kä Unity State, tëë kä Equatoria, West and East kɛn diaal. Te ko̱r tëë thi̱n. Nɛrɛ kual displace kɛn kä ŋa̱n mi kulɛ kuanyɔ. Kä jɛn ɔ ca ni diaal ca kä displace from there. Ɛŋa bi kuany, bikɛ kulɛ kuany ni ŋa? Another thing, main political party leader in ca yiɛn jaarɛ ti jiɛn kä Juba. Doctor Machar, ram mi ku mal kulɛ tha̱a̱ŋ. Ɛ wɛn ɛ diɛn mi na wä thi̱n ma tem la lar kɛn ɣöö ala ji̱nä ci na cikɛ bi fool, you know, dee na fool once. Ciɛ jɛn, but ci na dee fool tomorrow. Ɛ nyɔk again. So nyin ɛn Kiir Mayardit mi lätdä mɔ cɛ dee mi tuɔɔk mɛ dɔ̱ŋ jɛn ku yakan ɛ lar ɛn ɣöö ci voting cɛ dee mi tuɔɔk. Thil mi cɔal kui̱ny kua̱ri mi bi rɔɔdɛ la̱t. You know, ɛ kɛ wa tëëkɛ nɛy ti ten wɛn ɛmɔ ti ci go̱r ɔ dee mal bä derɛ ben. You know, within ɛn wut ɛmɛ ala kɛm duŋ Kiir Mayardit. Ɛ jɛn ta̱a̱ dan ti kɛ thi right now. But kɔ bi mal bä ben ɛ Kiir Mayardit a luny Doctor Riek Machar, kɛ a mal a no̱ŋi, a mal a kur a kɛ bi cuɔ̱ŋ kä Jonglei State, kä Upper Nile, kä Unity State. A na wee kä dialogue, a na ruac, a na tekɛ mal, bi na nyuur then, na wee wä nhiam. Ba nɛy ti kɔn ca displace community dan ca yiɛr ba kɛ nyɔk mi luɔc kɛ rɛy wec, bikɛ wee rɛy wec willingly mi ci mal ci ben. But Kiir Mayardit dualɛ kɛ ŋu? Dualɛ kɛ kui̱ny kua̱r. Thil mi rɔ diɛn mi lätdɛ. Okay, a jɛn ta̱a̱ dan ti Kiir Mayardit tëë thi̱n. So in order ko bi mal bä ben rɛy wec kä South Sudan ci bi ca lat ɛ yɛ ka̱n ɛmɔ. Kiir a luny Doctor Riek Machar ɛ nyɔk ɛ dee ni kɛ diaal kɛ ku withdraw kä Nuer territory ɛ kä lo̱c jɔk, and then bi mal bä ben ɛ gua̱a̱th mɔni. Gua ta̱a̱ dɛ jɛn ci nɛn ciaŋ la. Kiɛn dan ma däman ma cɛ dak ma. I hope mi gat kɔn diaal tom lɔc mi cɛ rɛ lɔc gat jɛn podcast mi cɛ rɛ ja ciaŋ da. Ɛ jiök gat ni gat dɛ dhɔr ada. Mat go tun kɔn Nuɛri ti kɔn la mi kɔn nhiam. Jɛn bi dhɔr an bi jɛ dɛk ti mɛn tɛmɛ. Cɔk lɔ ri pan tun ni buc mi kul yi mɛn tɛmɛ wa buc mi jɛ mɛn tɛmɛ. Bi na kul wun. Dhɔr an ti cin kɔn mɛn ti ca dɛk gat kɔn ti kɔn mɛn kɛ. Ko kukɛn but mi cal Kiir mi ci tam mi ci thuɔk kukɛn support. Tui̱t mɛ ti riɛm ca lar mi dan wuni ca lɛ lol dat kɛ na jol tunɛ. Mi ti ki ni ti ki dai pa kuɛ. Guru bi wuni ca lɛ Kiir Mayar ti jin support. Kɛ yi ku dia kɛ puɔ̱ny kɛ di guru. Mu wa Kiir mu wa jɛ wut. Amɛn na tɔ jɛ. Lar ni kan wara pa. Kä kɔn dia ti kɔn ni. Wi̱c mi nɛ tɛn yɛ tunɛ nɛ kan wara di ti wä. Tak lɔŋ cɔk. Ti kɔn ni bɔra ni dia. Ɛn piaŋ ni nɛ kɔn pup yɛ piaŋ. Piaŋ kɛ ji̱ nɛ ti pup tunɛ nɛ ŋundɛ ni bi lɔk na. Tɛ wä nɛ mɛ ti tɛ ŋundɛ kɛ bɛ. To be honest. Mɛ ɛn bɔ cɛ regret. Ŋundɛ mɛ nan tɛ wä tunɛ nɛ bi na wä thaar pa̱a̱m ti dee kɔr ba jɛ, dee kɔr ca ba jɛ kɛ kɛm ni. Ala ti bian. Ni ŋundɛ kɛ bi na ti kɛ dɔk. Tɛ ŋundɛ lɔ kɔn na. Bi ti kɔn ti ni ŋundɛ kɔn ti ni ŋundɛ kɔn ti ni ŋundɛ kɔn ti ni. Kɔn ni ti tɛ kum kɔn ni na tɛ jiɛn ti kɔn na dɛ kɔn tɛ kɔn kɔn. An kɛ ni tɛ ŋundɛ lɛ kɔn ti kɛ dɔk. Okay. Yeah. Ala creator, ram cak kɔn, ram cak wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ bɛ kɔn cak tin kɔn in ti cak na puni jiran bä kɔn bä. Kɛ yi wec mun de däm lɔ kɔn. Ara kun para tin kun yɛn a wä muc ne lɛ. Kɛ mun mi go̱o̱r kɔn, kɛ mun mi go̱o̱r kɛ mɛ dana tin wä ri kɛ tin. Special na tɔŋ tɛn wä ri. Ala puɔ̱ny mun sɔk dan ta de. Ɛn. Cɛ kɛ cɔw mun de ŋa̱r tɔŋ lɔ kɔn gat. Bi jɔc tɛk wä ci gat, gat tian liw kɛ liw mɛn di liw gat tian liw dɔŋ. Kä na kɔn ba gat kɔn ko ɛn kɛ gat kɔn ni kɔn kɛ tar tar di gat. Ni nɛ kɔn kɛ gat kɔn. Dɔw wä ta kɔn ni na wun cɛ ni di ci liw mi na mi kɛ pur. Ci jɔm liw ri kuɛn. Wut wi̱c ci mi na kuɛn. Dɔw wä ta kɔn wun cɛ ni lon ni kiɛ. Kɛ tam mi na liw kɛ wun cɛ ni ma liw. Ɛn mi na jɔk tɔ kɔn kuɔc ti. Ci jɔm kɔn. A jɔm jiɛ. Dee nyɔk a nyɔk kɛ cɛŋ in pay kam kuäär cɛŋ in ran kɔn. Ŋi̱i̱cɛ. Ala dhɔran, dhɔran puɔ̱ny, dhɔran mɛ puɔ̱ny. Kɛ kɛn gat kɔn ti puɔ̱ny kɛ la puɔ̱ny gat kɔn. Kɛ kɛn gɛrɛ. May wut in tɛmɛ. Kɛ duŋ jaŋ. A kɔn lam nɔ. Ma piaŋ la luŋ suk kɛ duŋ jaŋ. Ko ben tɛmɛ ti ta kɛ puɔ̱ny. Ma pɛrɛ ti diɛn. Wula lɛ diɛn. Ni diɛn di diɛn di kɛ. Ala la kɛra la jɛk gat wi̱c. Gat wi̱c ko diɛn di ti wi̱c. Kua nal ŋa̱r kɛ yio̱w. Cɛ man bɔ wi̱c ci kɔn ni pi̱i̱ kun yam man. Ɛ wuli. Thank you. A ji̱ lar mi tɔt gua̱a̱th mɛ. La mɛ nhiam, my position, kä tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Kä jɛn duŋ Ŋundɛŋ mɔni. Nɔnɔ. Ŋundɛŋ, ci ɛn fan ji̱ wal, a ci ɛn fan go̱o̱k ni and it will never happen. Kan min tuɔɔk rɛy tëkädɛ kä cɛ bi min tuɔɔk bä. I'm against every witchcraft, fake prophet, fake preacher. A jɛn kɔdan cuɔ̱ŋ thi̱n. Cɛn gɔk guɛ cɛn bi min support. Cɛ ram mi gua̱n kac kä bi cɛn bi min, cɛn bi min cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Bä cuɔ̱ŋ kɛ ram mi mɔ mi tekɛ lɔny mi gɔaa mi go̱o̱r ɔ community wëë nhiam. Cɛn ruacni ka̱a̱cni bä cɛn kɛ bi support. Ɛnɔnɔ. But dee kulɛ jiök ɛnɔ ni position daanɔ ti Nuäär ti kɛ thi̱n cɛ nɛ. Nuääri, cikɛ give up rɛy tëkädiɛn. Kɛ ɣöö kɛn ŋäth kɛn cɛytɛni, ŋäth kɛn go̱o̱k guäyni, you know, ɛn mi ci ben ɔ, mi guic kɛn nɔ, ala, mi gɛy nɛndɛ, mi gɛy kɛ, they support that thing. Ɛ kɛn a support. Ɛnɔnɔ. Mi nɛ guic ben rɛy dhuaran, ti kɔn kɛ go̱o̱k guäy, ti thil mi luäŋ kɛn rɛy dhuaran, cäŋ a kɛl, cäŋ la mi tɔt, nothing. Cam kɛn ɣɔk wec, cam kɛn na rɛy wec, ɛnɔ lat kɛ ruacni ka̱a̱cni, la tum kɛn ko̱ri, ti bakɛ moc kɛ ɣɔk thi̱n. Alo la däk kɛn na, first of all, la luäŋ kɛn lam kɛ ɣöö bikɛ na lam, luäŋ kɛn ɣöö bikɛ na kuɔth, luäŋ kɛn ɣöö ba mi̱eŋ kɛ, kɛn go̱o̱k kɔn diaal kɔn ti rɛydan kɔn Nuääri. Mi raan go̱o̱rɛ jɛ, a wee kä go̱o̱k Nuääri kɔn tin ti rɛydan kɔn Nuääri bi wä jek dhorkiɛn kɛ ŋun ti thi̱n. Ɛ kɛn ɛ ti kɔn ti kɛ ba̱ny ɣɔ̱ɔ̱k kiɛ ti kɛ ɣɔ̱k ti ŋuan, ɛ kɛn ɛ ti kɔn ti kɛ mɛn ti ŋuan, ɛ kɛ kɛn ɛ ti kɔn ti kɛ kuak. Ti kɛ kuak kɛ ɣöö di, ci lat dit, ci ɣöö ŋäc kɛ lat. But ɣöö dual naath kɛ kɛ, kam kɛ kɛ kuak diaal, everything ti kɔn ti kɛ na, ba kam kɛ kɛn go̱o̱k guɛy tɔni, tin ti rɛydan kɔn Nuääri. You know? Kɛ dualan ko, ɛ ram mɛ mi ɛ go̱o̱k, ɛ bɛ lɛl inɛnɛ. So nɔmɔ cɛ kɔn shape kɔn Nuääri already. Ŋäth kɔn i̱ go̱o̱k. Ɣöö ti̱ti̱ ci kɔn wee kä Nuääri kɔn, kɔn Nuääri ci kɔn wee kä go̱o̱k gueyni kɛn kɔn guic kɔn kɛn ɣöö dee ka ti gɔw. A cikɛ kɔn diaal bikɛ ŋɛth ɔ. Cɛ bi min tuɔɔk. Ti kɔn ala community, by the way, ciɛ cua wee kɛ jɛn gua̱a̱th direction kɛl ɛmɔ. I think ca ji̱ da̱a̱ bä ɛnɔ, ɛ dhɔr mi jiääk bä. La ti ɛn i̱ kɛ ram kɛl rɛy dhɔr ɛmɔ bɛ lar ɔ mi lät yɛn ɛmɔ ɛ kac kiɛ mi jiääk. La ran la kɛ la ja lar. Ɛn ɣän puɔ̱nydɛ la rɛ kac. Ram mi guur go̱o̱k guey a ji̱ ram mi daanɛ ku contribute ɛlɔ̱ŋ, ɛ kɛ ɣöö bi Nuääri bikɛ ya. Di rɛy guic i̱ gua̱a̱ kä ji̱, but yɛri community. Yɛri dhɔran. Kä yɛri dhɔr bä in the long run. Kɛ ɣöö gua̱th ba ji̱ wä ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ, dɔ̱ŋ ɔ gat bi ji̱ wä ka̱p cuɔ̱ŋ ɔ kiɛ nyaadu. Gua̱th dan ciɛ kul ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ci na ci kä yar lo̱ŋ kɛ very long time. Kɛn kɔn ŋa̱th kɛ Ŋundɛŋ ɣöö ruacni jakä jiɔn ɣöö Ŋundɛŋ ɛnɔ, cɛ ɣöö tëëkɛ lieth mi ba wä juat, everything tin kɔn ca gɔ̱r, so ca cu ŋäth, but ŋäc kɔn diaalɛ. A cäŋ ani kɔn i̱ diaal kɔn ŋa̱th kɛ ji̱th ɛ bä. Kɛn ji̱th ɛ jɛ lar ɣöö ji̱n tëë ni taar kɛ ɛ tuɔɔk i̱ bi Kuoth bɛ ji̱ mi̱eth. Cik lar ɛ ca lar ɛ wa gɔɔk i̱ ca jiök ɣöö ti diaal wä bikɛ jiäk baŋ cuɔ nyuur thaar jiaath tëë tɔ̱ kɛ taar jiaath mi tekɛ mi ala tar kanɛ kɛ mi mɛn mi tekɛ dee ti dɛɛr. And then yɛ nyuur i̱ bi duɔrɛ pɛn thokdɛ. Mɛmɛ cɛ buut thi̱n ɛ kɛ buɔth thilɛ mi pɛn thokdɛ la duɔrɛ pɛn la thuɔ̱k, but cɛ pɛn thokdɛ. Mɛn bɛ cɛ ɣöö Kuoth Nhial a jɛn cɛ mi̱eth cɛ gul ŋun ɛn bi kulɛ jiɛn ɔ bɛ kulɛ wä kɛp bɛ la thokdɛ kiɛ bɛ la. So kɛ kui̱c ɛmɔni kɔn Nuääri ni wä banɛ gɔaa mɛ nhiam, banɛ go̱o̱k guey banɛ ji̱ reject rɛydan kɛ ɣöö kɛn i̱ kɔn da̱a̱k kɛ kɔn. Ɛ nyɔk mi ji̱n i̱ gui̱ci jɛ kɛn kuäär diaal a tɛ̈r kɛ ti, my brother, ti rɛydiɛn ti ɛ cɛytan kɛɛliw. Ɛ cɛytan kɛɛliw. Everything ɛ cɛytan. Ɛn cɛn ni diaal tin kɛ support, I do not support leader. I do not support leadership. Ɛnɔ, ɛ cäŋ diɛn ɛnɔ bä raan go̱o̱r ram ɛ ram mi gɔaa derɛ la ɣöö Nuääri nhɔk kɛnɛ ram ɛmɔ. La ɛn jalɛ kɛ ɣöö ci ŋak cikɛ wen nɔnɔ. But in reality mi la thuɔ̱k. But mi ci loc kärɛ kä diɔ̱k ɛn ɣöö gɔaa ram ɛmɔ bɛ jiɔc sɔ kɛ gɔaa yɛ. Okay, bi jiɔc gɔaa yɛ can wee. Ko jɛn daanɛ go̱r kɔnɛ. Mi 90% people nhɔk kɛnɛ mɔ kä ji̱n a bi reject. It's better than bi ti jal kɔn in mɛ thil wun ɔ guuri kɛ, but bi wee kɛ jɛn thum daanɛ puɔt kɛnɛ. You know? Ɛ jɛn ta̱a̱t. So ɛn guɔ̱r ni community mi guur go̱o̱k gueeni kɛnɛ ni ti car yɛn lot ti yär kɛ kɛ pua̱ny kɛn. So I'm just there, guec ta̱a̱ ko̱r in biɛtdɛ kɛ ŋa̱c ɛ jiäk already. Which means that ɛn kɛn dee kä kiɛ gaat kä, they will not participate on that on the long run. Ci kɛn nɔmɔ ci kɛn bi guɔ̱r. You know, nɔmɔ ɛ ɣän. Ko cɛ nɛ go̱r ɛn ɔ bi gaat kä bikɛ wee, bä gaat kä bä kɛ ŋiɛc kɛ life dɔ̱diɛn ɛn dan tekɛ mɛn go̱r ɛ bikɛ wee kɛ jɛ. Gua cäŋ ani cɛ rɔl cɛ tɛth. Thank you. Thank you. Ma dhɔran mɛ jɛn ta̱a̱ jɛn ti nɛn nɛ ala tik cɛ bɛ jɛ lɔŋ, you know. Ɛn tɛmɛ mi ji̱n gan wär mi thuɔk mi ŋäc mi lɛr rɛy ji̱ nuɔɔk. Ci na nin wär ni cäŋ dɛ mɛn thuɔk kɛ wä ɛn tɛmɛ. Ni ti wi̱i̱ ni ti la kar ni ti na na. A jɛ kɛ na la tu ni dɔŋ a mi luɔt, but mi ci rɔ wä ti na bɔ bɛ ci rɔ wä kä matar wä mɛ. Cieŋ kɛ da wä la thuɔk wä. Cieŋ kɛ da ko na ben di rɛy lɔ kɛ yɛ cɛ ben kɛ mɛn thuɔk. Ran Gatwec Kam, ti dan pa ji̱ thik jɛ walɛ ki mɛn jɔc jɛ ban kä lay kɛ jɛ. Rɛk di mɛn di̱t ɛlɔŋ ɛlɔŋ. Cɛ kɛ gal tin, cɛ kɛ kum. Tin ku gal kiɛn, nyɛ man kiɛn, tin ku lɛ nɛn. So ɛn walɛ. Lɔcdɛ jɛl kɛ 24/7. Ku nɛ mi cikɛ kɛn, cɛ kɛ tuɔk. Kɛ tam mi dan kɛ kɛn gan man kɔn kɛn liw. Ki guan kɔn, la bɛ gat dee diak ni. Tuɔk. Nyɔn bany. Tɔ gat mi tekɛ thin walɛ ca kɔn dee nyɔn. Ɛn ni cieŋ kɛ rak ma cɛŋ. So development kä kɔn cɛ thil community. Ala gar ca ni lɔ gbɔmɛ ni. Ɛ thik mi jiɛk ma dee wan wan. Ɛ thik mi bec la wo cɛŋ mi ci ran car, ɛ cɛŋ mi kuɛn mi cum cum ki ji̱ kɛ yio̱w ti go̱o̱k ti dɔɔk ti go̱o̱k ti kuci benefit. Wurɛ di̱n cieŋ mi la liŋ cieŋ di̱n cieŋ. Ba ca kui̱c gua̱n kɔn rɛy mi wä cieŋ di̱n jɛ. Kɛn wä dun nɛ dap kɛ ran la kuan. Nuɛr wä ŋun wä mɔnɛ kɛn nɛ. Ɛn ni ma cieŋ nan jɛ dak ma kä kɛn dɛk kɛn gar dikɛ Jubɛ la ni ti cieŋ ti dikɛ kumɛ Kiir Mayar dɛk kɛn. But Kiir Mayar cɛ run cu ŋuan nyɔk cɛ kɛ bi na wi̱i̱ kɔn. Bi Kiir mi cɛ li̱w. Kä ba kɔn ba kɔn. I hope bɛ jɛ Gua, thank you. Mi cɛ jiɛn ni dɔran lum kä bi guani jɛ lum. Gua, mɛn yam ala kɔn, mɛn yɛr kɔn brother cikɛ jɔw ci lat gua̱a̱th mɔ. Ti kɔn kɛ great leader, ti kɔn kɛ ni ti ci gɔ̱a̱r. But nɛ kɔn mi la kɛ wi̱i̱ a tiam kɛ yio̱w. Mi ci wi̱i̱ guic jɛ, yio̱w kɛn tiam na yɔ. Right now mi ji̱n guic, ni kɔn ca displace right now. Either dhɔran Munlal kiɛ Jikäny, kiɛ gua̱th diaal kɔn tin wä ti kɛ thi̱n. Ɛnɔ la ja ji̱k in ɣöö ɛn raan ti kɛ family members mi ca displaced kä ca joc. Ji̱n a ti gua̱th mi gua̱ci mi ci lan wen. But you don't care. You know, you don't care ɛn ɣöö ni tɔ̱ kɛ cuc kiɛ kɛ tëëdi kɔc wi̱c ɛn ɣöö ti gua̱th mi gua̱. Ɛnɔ, but ɛn lan a liŋ ni walɛ ni ɣöö nɛnɛ. Ram dan la lɔcdɛ wi̱i̱ a thuk kä ci lɛ la diɛɛr kiɛ kɛ tëk. A jɛn ram mɔ mi ci di̱t. Wala ri diɛ la ka guic ɛn wa thilɛ kɛ luɔt, you know. But ci ŋuɛn ci kɛn ka liŋ piny kɛ ti ce̱t kɛ tɔ̱tɔ̱. Lakin a ŋäc ɛn ɣöö bi ŋu tëëdi, you know, bi riɛk ɛmɛ bä tuɔɔk. But diɛn ɛ kɔn, mi lakin a lar ɛn ɣöö na ci nyieny, ɛ ɣöö mi ka̱n yɛ kɔn mak, mi ka̱n yɛ mak, lakin a ji̱ nɔnɔ cua wee. Mi kɛn kɛ kɔn ben cua wee. Nɔmɔ, kä di̱t diaal kɔn la na remember, ɛ wa kɛn lakin ɛ lɛn ɣöö di, ɛ ɣöö bi Kuoth bɛ ji̱ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö run mi wi̱i̱ ko̱r bi ram mɔmɔ bi dhil juɔc la thuɔ̱k bi Kuoth bɛ ji̱ ka̱m juɔc. Bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ci ji̱n tok duɔ̱ɔ̱rɔ, ci ji̱n tok riɛkɔ, ba tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n bi Kuoth Nhial bɛ ka̱m i̱ ram mɔmɔ. But right now ci jɛn ram ɛ rɔɔdɛ. Bi raan nɛn ni rɛy däkä puɔ̱nydɛ macɛ ji̱. Kɛ dun mi naan tekɛ ji̱ ala kɔn Nuɛri la wä kɔn kɛ mi rep kɔn rik ti ŋuan. I̱ yɛn mi ci riɛk ci lat yɔp ji̱ ŋuac go̱o̱k kä gua̱n tɛɛr kɔŋ ŋäc jɛ tëëk dämuɔn mi ten wɛn ɛmi. So gaat Nuɛri kɔn cɛ kun kä cuc ci mɛn ci la la thuɔ̱k ka kä Jubɛ, kä ka thi̱n bä within Ethiopia, kä ka kä Uganda, kä ka kä Kenya. 'Cause ŋäc kɔn pa̱nykiɛn bä, ŋäc kɔn gua̱r la guɔ̱rkiɛn kɛ kɛ. But these are the people dee lar nɔ dɔ̱ŋ family ni kiɛn ci kɛn kä Akobo, ci kɛn te kä Nasir, ɛnɔ ci kɛn te kä Luŋ Cuk, dɔ̱ŋ te family ni kiɛn te kɛ raar, so they do not care. Ɛ kɛn ɛn a kua control. I always tell people ni wä nɛn. Ɛ mi jiök naath ni wä nɛn cua nyieeny kɛ dee ni ci wee kä yɛ. Dee jiök ni wä nɔmɔ ci cuɔ̱ŋ ko̱di. Kui̱ci situation a tekɛ thi̱n ɔ. Ci kɛn ko̱r bi tɛɛr kɛ kui̱du, kä ci kɛn ko̱r bi päl bä ko̱r ciɛ lar. Kɛ wä kɛn it kɔn in ŋäc situation dan lɛr ɔ. Not us. Kɛ kɛn. Okay. For example, dee kɔn in moc kɛ cɛn mi tɔr ro̱o̱lan kä Ethiopia kä Gambela. Kä Gambela la na bi mak kɛ bär. Ɛnɔ. Ɛn i̱ thɛram kɔn bi na jiök ɛn ɣöö i̱ ŋak ŋuŋu bi wala ŋäc ji̱n i̱ jɛ riɛk cɛ tëëdi cɛ ben. Ko mɛ kɛn kɔn. Can kä mi mak kɛn kɔn mi wee. So kɛn i̱ ti ni kɛn kɔ bi kɔn destroy. So kui̱c ɛmɔ kɔn i̱ ti ben kɛn kɔn i̱ ti kɔn tin bi nɛ kɔn bikɛ lɛli bikɛ luäŋ kɛ mi woc kɛn kɛ rɛy riŋni. But ko ci yiw cikɛ na däk ɛn tämɛ right now. A jɛn mi nɛn i̱ jɛ. Nɛ kɔn bikɛ jääny rɛy camp kä rɛy refugee camp. Tëëkɛ mi ci lat nin kɛ kui̱ kä kui̱ cuc kä ɛn ɣöö tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ rol Ethiopia kɛ kui̱ ko̱rdan lɛ rɔɔdɛ. Of course, dee jiök nɔ nɛnɛ Gambela thilɛ mi dee jɛ touch kä thilɛ bi mi mɛn touch. Reason thilɛ mi bi touch kɛ jɛ jɛnɛ. Gambela a jɛn la source kä kɛn buny diaal a ti ti nɛn. La kuɛndiɛn kɛɛliw ji̱ kɛnɛ kä Gambela. Mi cikɛ Gambela yar ŋäc kɛnɛ nɔ cikɛ ro̱diɛn töl thil gua̱a̱ bikɛ mi̱th thi̱n. Ŋäcni ɣöö Gambela a jɛn gua̱a̱thdan ji̱ kɛn kuɛndiɛn ji̱ kɛnɛ thi̱n kɛn buny diaal tɔ. A jɛn the city mɛ la raan a bi bɛ lat bɛ bi ji̱k thi̱n, so they are not planning ɣöö di kɛn destroy. Cäŋ ti ɛ ko̱r mi di̱i̱t ti ben ŋäc kɛn a jɛn gua̱a̱thdan ji̱ kɛn kuɛndiɛn thi̱n. Ɛ nyɔk Gambela a jɛn gua̱a̱thdan ti Nuɛri kɔn diaal ti kɛ thi̱n. Tëëni ɛ Gambela. So Gambela jɛn luäŋ ɛ diaal ɔ. Ca na däk rɛy wi̱c kä South Sudan, ca na däk ni gua̱a̱th in diaal. Gua̱a̱thdan la na ben a luäk thi̱n ɛ Gambela. Ayub ba kä naŋ, ba bɛl ba kä naŋ, and then bi kuɛn bɛ cop guänh kɔn kä ci mani kɔn. Ɛ nyɔk, Gambela luäk ni ti kɔn ti la refugees ɛlɔ̱ŋ. Ko kɛn ni ti cɔal kɛ ji̱ wɛn tini. Kukɛ kuɛndiɛn, kukɛ lɛl bi na ji̱ kä Gambela. So they are not planning on wä dee Gambela dee kɛn destroy. Dee tuɔk. Ni ti cɔal kɛ ti bär ti gui̱i̱ ti nyuɔn naan 24/7. Nyuɔn kɛn Nuɛri cikɛ nyuɔn buny. Mi ci buny cikɛ nɛn ti mi ca dee lat a bär. La buny la kɛn a bee. Mi gui̱i̱ cikɛ buny cikɛ ni go̱o̱r Gambela dee jɛ däk. Ko Gambela cɛn kɛ mi tuɔŋ jɛn somewhere. Ala place dee kɛ serve loŋ ɛ Gambela. So Gambela thil ram dee jɛ däk, that is number one min dee lar. A cäŋ ci bɛr ɣɔn ɣöö dee kɛn bɛr kɛn itɔl loŋ jɛn kui̱ ɛn dhuat kɛ thil mi lät kɛn. They just simply kɛn ŋa̱t ibaŋ. Situation mi thil a ko̱r mi luäŋ kɛn. Jɛn mi ci kun lɛn ɛn ɣöö dee ɛn ɛ do̱r ɛmɔ mi lɛn mi ci rɔ lotdä ku deserve ku dee jɛ joc ci kɛ bɛr. So bɛr mi lät kɛn thil mi duɔ̱ɔ̱r mi tuɔɔk kɛ cäŋ kɛn. They just simply kɛ dee lar kɛ peace ɛ tɛr. Lo̱k kɛn Nuɛri lɔr ibaŋ thil mi gɔaa mi lät kɛn. Thil development mi ŋäc kɛn cäŋ a kɛl. Ɛn ɣöö Gambɛla bɛ cuɔ̱ŋ kɛ Nuääri. Buny diaal guic ti dual kɛn kɛ bär. Kɛ guic kɛn bär ni ɣöö la kɛ rik la jɛn. Right now, even now, you can see right now, kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɛ, 2025, 2023, kiɛ 24, 25, bɛ 26. Dhɔran kɛ Gambɛla, buny diaal cikɛ ben kui̱c dan ti Nuäär ti kɛ thi̱n. Kɛ kui̱ bär, ɛ jɛn näk dan näk kɛn kɔn kɛn näk kɛn kɛ mɛn buny. They are not doing anything. Kä kumɛ South Sudan bä, mi guic yɛ cɛ dak thɔŋ mi, bär they are supporting nɛy ti kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ tini. I̱ bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ displace, i̱ ca dhɔr in ca jɛ mac. While government, ni diaal a ti, ɛnɔ, cikɛ mi na lat kɛ bär cikɛ ŋäc. Thil mi ŋäc kɛn cäŋ a kɛl. A jɛn guic ɛ dhuat kɛ kä Gambɛla, cäŋ tëë mi kɛn lat. Ci na kac thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɔŋ a jɛn wä. A dur mi tɔt, mi thil mi gɔaa mi lät kɛn cäŋ a kɛl, thil development. So mi tëë mi tuɔɔk rol Ethiopia, tëë ko̱r mi ci tuɔɔk, ɛn mi ba control ɛn thɔŋ ɛmɔ, ɛn nɛy tin kɔn ti la di̱i̱ni kiɛn, kɛn nɛy tin kɔn tin la kumɛ, ko ŋa̱c kɛ jɛ mi naan lat kɛ kɛn, thilɛ kɛ riɛk cäŋ a kɛl. So ko̱r tuɔɔk ɛn thɔŋ mi, so bi kɛn kɛ control, kɛ duɔ̱p raan dee kɛn control kɛ jɛ. Ɛmɛ la lat kɛ lo̱ŋ jɛn ɛni. Ɛn ɣöö Gambɛla mɛn dee a däk. Mɛ la lat kɔ all of the time. Ɛn ɣöö Gambɛla mɛn dee a däk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi ci Nuääri ci kac nhial kä ruaar jɛn dee Gambɛla däk kɔnɔ. Gambɛla dee a däk Nuääri kä ro̱o̱diɛn ci dee däk juɔ̱ɔ̱r diaal a ti. Cäŋ a buɔ̱ny ci dee däk. So jɛn da̱a̱n a go̱o̱rä dee lar nɔmɔ. Ma cɛ gua̱a̱ lo̱ŋ. Kä yɛn guic kɛ to̱ŋ ti pay ben. Tɔ bi rɛc nɛ to̱ŋ ni ma da̱a̱n. A jɛn a tuɔɔk rɛy dhɔaran go̱o̱mi. Kɛ tekɛ thi̱n ni cɛ tuɔɔk piny ma cäŋ ni ma da̱a̱n. Mi dɔ̱ŋ ji̱ ram pay ben. Ci ma cäŋ cɛ kɛ lɔc kɛ bo̱th kiɛn. Mi dɔ̱ŋ pay ben tɛmɛ yɔ bi lɔ wi̱c video kɛ jɔk. Ɛ wä tuun nɛ mɛn tuɔɔk rɛy dhɔaran ka Akobo. Ca mi ci bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ban ŋi̱i̱c bɔl ni tuun nɛ ca Akobo ci ja̱ŋ ci bi rɛydɛ. Kɛ gua̱n tuɔɔk ca nyɔk juɛra. Gua̱n tuɔɔk ci nyɔk wi̱i̱ thi̱n nyɔk. Mɛn naan ci nyɔk rum nyɔk. Ba jɛn ci rum rɛy rɛk kɛ nan kɛn. Cɛ ti rɛy rɛk la puɔ̱ny Akobo ko la gat kɔn tin la ji̱ a yuk kɛn ɛmɛni. Ti mluth kɛn. Ti kɛn ɛ go̱r tuun nɛ ba dhɔran ba cuɔth. Ti kɛn ɛ go̱r ba cieŋ ba cuɔth. Mɛn rɔ diɛn gat la gat a yuk. Ti diɛn ti kɛ rɛy diɛn. Ŋäc kɛn ta̱a̱ la tɛth kɛ ko̱r. Ɛnɔ. Ŋäc kɛn ta̱a̱ la tɛth kɛ ko̱r ca yuth in rup ni. Ɛ tɛmɛ lec wal kɛn ti tuun ni. Ti ja ti wal ti ni jaw ni. Ɛnɔ. Di ja ja thin kä ta̱a̱ nɔŋ ti ni ma dum ni kɛ jɛ. But kɛn ŋäc kɛn plan diɛn. Ni duɔ̱p ɛ pan ɛ lɔk kɛn ŋäc lɔk kä pɛ jɛ pan plan diɛn kä kɛ bɔ. Ɛnɔ. An tɛmɛ bɔ ji̱ rɔ tuun ni gat ka thin bɔ. Ci kɛn ɛ go̱r tuun ni bi na bi yieth rɛy wec kɛ wec ti duel ti kɛn thin. Kä ca bɛl bä ca kɛ ba̱ny dueli ca go̱r tuun nɛ ba wec ba ben cuɔth. A jɛn system ti kɛn thin wal ciɛn cäŋ. Yeah. Kɛ kui̱c mɔ. Yeah, a jɛn kɔr bä. Mɛn dɔ diɛn ala Akobo. Thilɛ network ca jɛ bath kumɛ, a jɛ mɛ ja communication kä ɣöö bɛ bɛc. Network ca bath. Cäŋ nɛy ti kɔn a tekɛ Jubɛ bä. Tëë tha̱a̱ŋ diɛl ana jiök kɛ gua̱th mɛ ŋut tuɔɔk. So some of them they are worry nɛ kɔn. Kukɛ diɛl nɔŋ. But tëë mi ci kɔn bi diɛl kɛ jɛ, ala dec ni ci na diɛl kɛ kɛ. A dec ɛ dec. Mɛn ala diɛl ran jɛ nɛn gua̱th mɛn diɛl ran kɛ civilian ni tin kɔn cu jɛ la nɛ kɔn tin ci ben kä border. Kä nɛy ti kɔn cu kɔn ŋäc kɔn situation. Ko̱r ni ciaŋ mi cɛ tuɔɔk. Nɛy la cuc ɛlɔ̱ŋ, kɛ manɛ gan, kɛ gaat, kɛ dɔŋ. Kɛ nɛy kɔn la cuc, you know. Kɛ ŋa̱c kɔn a kä Nuɛri bä, gat Nuɛri mi ciɛ nyɔt ŋɛth ɛn ɣöö ci riɛk du cɛ ben ɛn cäŋ ɛmɔ. Mɛ ca lat ɛ Nuɛri, a ɣöö di ba nɛy tin kɔn la gaat ba kä kɔn naŋ gua̱a̱th mi gɔaa ci mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ni ciaŋ cäŋ Nuɛri cäŋ ti gua̱a̱th wä kɛ thi̱n. Gat la kɔn a go̱r kɛ gua̱a̱th mi bɛ kuɛn bɛ jɛ wä ji̱k thi̱n kiɛ mi̱eth dɛ. Ɛnɔ, bɛ tekɛ gua̱th bɛ pi̱w bɛ kɛ wä ji̱k thi̱n kɛn all this thing la ka lat kɛ Nuɛri ŋäc kɔn a bä kɔn Nuɛri all the time kɛn kɔn. So ɛ nyɔk kɛn dee ni kɛ jɛ la lar kɛ di ala mi tiɛɛk kɛ riɛk mi ci tuɔɔk. Cua dee ni ca ka par kɛ jɔɔdan la lat kɛ. Nɛy rɛ kɔn la par kɛ lo̱ŋ kɛ civilian kɔ mi ca kɛ cross fire. Ca kɛ ji̱ kɛ mac kɛ ta̱a̱ dan kua target kɛ jɛ kum Kiir Mayardit kɔŋ ala mɛn banɛ ŋa̱c lo̱ŋ. Mëë ci tuɔɔk kä Nasir nakä na kɛ incendiary weapon. Näkä na kɛ chemical i̱. Mëë ci tuɔɔk kä Pangak näkä na kɛ chemical i̱ ca kɛ bok mɛn in Medical Sans Frontier. La duel wal i̱ dan i̱ tin wi̱ni mi ɛnɔ cikɛ rɛy lɔkä ci kɛn bok kɛ kɛn chemical weapon tɔ diɛw jɛ cia report cia liŋ bä diɛw jɛ. Report ɛ ca lat ŋa̱t ɛ kɛn ji̱ United Nation mɛn ci cop kä kɛ. Which means that very soon nɔŋ bik action bi kɛn ɛ ka̱n. Kɛ mɛn diɛɛr kɛn a lo̱ŋ ɛ civilian ni. Ci kɛn ji̱ United Nation a diɛɛr kɛn kɛ gaat ci na diɛɛr kɛ dec. Ɛ jɛ la na jiök kɛ di. Ɛ la civilian bikɛ dhil jiɛɛr rɛy wec. But Kiir ci jɛn ta̱a̱dan lät kɛn. Tactic gua̱n tɛɛrun ni ciaŋ mi la go̱o̱rɛ. La go̱o̱r ni gua̱thin kɔn tin mɛnkun kɛ gatkun kɛ dɔ̱ŋkun gua̱dan ti kɛ thi̱n jɛn gua̱l kɛn a go̱o̱r ni ɣöö bikɛ yɛ kɔn wä to̱l thi̱n. And then bia cu to̱l bia cu ŋɛɛr. Jɛn ta̱a̱dan la gua̱n tɛɛr la jɛ lät all the time. So la yɛ kɔth gua̱th jiɛ bia cu ŋɛɛr, you know. Ciɛ mɛn te right now diɛ mɛn an ci jiök nɔ brother, ci jiök nɔ, ala Kiir, mɛn go̱o̱rɛ lo̱ŋ. Wä bɛ Nuɛr bɛ kɛ displace. Jɛn cɛ care about SPLA-IO soldier. Kɔ ŋɛ jɛ tɔtɔ kɛ dini cäŋ helicopter cia ka bokɛ. Kɔ dual kɛn kɛ kɛ. Mɛn thiak lo̱ŋ kɛ wä bi kɛn civilian bi kɛn kɛ juc. Only that. A jɛn ɛn wut cɔl kɛ kuën mɛ kɛ jɛ cɔl na no luɔny rɛy wec. A jɛn bi jɛ Nhial Batuaŋ wala whatever. Mɛn ti ka ŋa̱ kä Wulaŋ. Yuk kɛ civilian no luɔny rɛy wec. You know, this is a tactic. Kɔ ŋäc kɛn no, they will not survive with the civilian guath. Kɛ nyɔk, kɛ credit. Jɛn ta̱a̱ dan thi̱n. Credit yɛn kuɔl ben gua̱th dan ci kɛn wäri kɛn kɛ juc kä ci kɛn kɛ nyɔk luny jɔk. Alo ba ni ti kɔn tin la civilian ba kulɛ nyɔk ben nɛ ko la use kɛn a la shelter tem la lar kɛn o la kɛn a use la shelter. Kiɛ la human shield. La kɛ gɛŋ ni. Yɔ mi tëë kur mi tuɔɔk bi kulɛ riŋ nɛ rɛy nath. Jɛ la lar kɛn o no. Mɛ nhiam civilian kɛ jiɛ rɛy wec. Cɛ bi ci na jiɛn tɛm, that is very nice. Plan SPLA-IO ci mɛn dan ca lat a pal mac dɛŋ diɛ jɛ mi la guri. Cɛ lat ni civilian dial cikɛ jiɛn, cikɛ tactical withdrawal ci kɛn a lat. So ɛn ram mɔ mun ŋot kä town, ci civilian. Ram mɔ ŋot kä town kä Akobo. Ko ne dial cikɛ jiɛn. Ŋa̱c yɛ jiɛn o ɛn kumɛ Kiir Mayardit mɛn bee ko bɛ naath bɛ kɛ näk. Thil mi dɔ diɛn mɛ kɛn a kui̱c mi. Jɛn ta̱a̱ dan tikɛ thi̱n kɛn. So kä kɔn wän mɔ kɔn lat jɛn ɛn. Diɛ raan a lat ti kä nɛ kɔn ti la mɛn kɛ dɔŋ. Ɛ mi tëëkɛ luɔ̱ŋ mi la thöpkɛ, mi la thöpkɛ ni jɛ kä mɛn kɛnɛ dɔŋ, kɛ gaat tiɛɛni ko kɛnɛ ti kɔn cuc. Especially kɛ yɛn tam kɔn thi̱n tɛm, bi kɔn ti kɛ riɛŋ ji̱ ɛlɔ̱ŋ, ko bi nhial bɛ dɛm, bi piny bɛ tekɛ pi̱w kä jɛn ɔ thilɛ bil. Ko kɛn wi̱i̱ diaal kɔn ti rɛy ɔ kä kɛn diaal, ca kɛ däk kɛn nyɛri ji̱m Kiir Mayardit ɛmɔ. Ci kɛn duel ci kɛn kä waŋ, ɛ lo̱c cäŋ na loc na jɔk bä kä yɛ mal ci ben. Thilɛ gua̱a̱th mi ba tic ba kɔ lat kɛ jɛ. Kä wun na kɛ mi bi nhial bä. Right now, ɛn ruel bi ben ɛn tämɛ, bɛ la ni tin kɔn, tin di rut buny dɔŋ di luäk di kɛn thop bä ni. Ci ji̱ UN cikɛ kɛn la thok lo thilɛ mi thop kɛnɛ. Kɔ ji̱ UN thilɛ kɛn mi ro̱ŋ bä ni right now. Ŋäc kɔn ko lat kɛ rut yɛn tɔni. Yɛr kɛn, duɔ̱p dan dɔŋ di kuɛn di jɛ jɛ kɛ jɛ. So ɛn cuɔ̱cä mɛ kɛ yop kä kɔn. Jɛ la kɔn a go̱r ban ni tin kɔn tin la luäk thop kɛ, ci jɛ, ci kɛ Christian youth ti la assistant la kɛn a thop. Luäk kɛn a dhɔran tämɛ right now. Ci kɛ riɛk dan ci tuɔk kɛn a thop, ci luäk kɛn thop. Kuacä ni rɛy lɔkä, thilɛ luäk mi cɛn nɛ mi can thop. Right now kä cuc na thɔŋ mi. Another thing mɛ la riɛk ɛlɔŋ naath ŋuan kɛ. Ɛ cäŋ banɛ ɣɔn bä ni wä bi kɔn luäk banɛ thop bä, cuny mi di̱i̱t, but ca kɛn ɛ ca mi tɔt ca jɛ thop, dee jɛ thop dee gua̱dan dee wä luäŋ dee jɛ wä luäŋ. But main point jɛ ni, kä Nuɛri, mi cɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca kɔn juc, ɛn ɔ go̱o̱rɛ jɛ dhɔran, gua̱th ɛmɔ mi ci kumɛ na bi cuk thi̱n kɛn ɛ kɔla civilian ni, dee kɛ pur kɛ jɛn tam wä na thi̱n ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö ti kɔn kɛ mun mi di̱i̱t. Okay. A go̱r kɔn dee na pur, ana ci tekɛ ta̱a̱ yɛ dan, mɛ la liep kɛ ni UN, ɛnɔ, mi ca na juc ni right now, go̱r kɔn dhɔran kɛɛliw, dhɔran nɔmɔ kɛɛliw. Ɛn dhɔr mɔ dhɔr ci kɛny mɔ kɛɛliw, dhɔran kɔn wɛrɛ. Mi ci kɔn luny jɔk thi̱n, kä can ben thi̱n, go̱r jɛn ɔ dee jɛ pith, dee jɛ pur right now. Mi raan ci kɛny kuc, ko thil ram bi jiök di mun mɛ cu lɛl. Ana pur kɛ bɛl, okay? Ko cuɔ̱ny ni jɛn. Cäŋ a dan ti mal jɛl ɛ ben ci ko̱r yɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. And then, bi na lo jɔk, bi na wä mɔnikiɛn. Nɔmɔ dee la jɛn ni go̱r dee thuk kɛ jɛn ɔnɔ. Walɔ, yɛn guic kɔ, topic a jɛ thuɔk, ɛn walɛ, cualɛ nɔmɔ ni cäŋ, kɛ ti la rɔkiɛn rɛy dhɔran, ta̱a̱ ti tuɔk kä Köpɛ, ɛn ni cäŋ ti la ri jɛ tɛth, puɔc gɔr wac ni ti kɔn nyuɔk kɛn, mɛn ti thin wä jur ni gan mar na ci give up, la ci, na cuŋ thin, ɛn tɛm bi guic mɔ. Thank you. Thank you. Thilɛ mi, thilɛ ala gan wär mi, gan wär mi nhɔk ɛ tur ni bi jal kɛɛl gan wär. Ca dee luɔ̱ŋ kɛ ba wi̱i̱ kɛ riɛk. Ɛnɔ, ca kɔn mi kɛ example kɛl mi gɔaa ci mi cɛ mi dum na mi dal mi yal podcast. Example kɛl mi gɔaa cɛ la lɔŋ. Ɛnɔ, na kä yɛ kɛ guɛ yɛ gat kɛl mi ci mi gɔaa ci lat. Ɛnɔ, o yo pi dual kɛn kɛ na. Yo dual na kɛ, sorry. Kɛ ŋa ji ma cɛn mi cɛ jo dee wec ji̱ rɛ. Kɛ ji mo yo di 5000 US dollar. Dɛ go̱o̱r wä tuun nɛ gat mɔ lɛn mɔni. A jek jɛ a lɛn kɛ mɛn kɛ jɛ. Di kɛ kɛp mi cɛ kɛ kɛp ni mɔ dee tuɔk already. Ki di yo lɛn mɛ jɛ yo bɛ kɛp. Ɛnɔ. Mɛ ku yɛn a tɛmɛ kä wi̱i̱ kɔkiɛn ci ji̱ ma cɛ ni wi̱i̱ yɛlɛ Burkina Faso. Wɛrɛ mi nan ca wan di tuŋ wan lɔŋ ca wä already nɛ. Gat ti kɔr bi cal mɔni kɛ yio̱w puɔ̱t i̱ gat mi te nɛr. You know, but cɛ jɔɔc tunɛ nɛ ko nhɔk kɛn ɔ wecdɛ ba lat bɛ ba wi̱c mi gɔaa kɛn in car ba gat ban nɛk ci kɛn bi yio̱w gat mi ca nɛ gup yio̱w kɛ tinɛ. Mi ci wä bi yiëë a tik mi gɔaa mi ci kɛn ɔ. Ɛ ɣöö tunɛ nɛ ji̱n cäŋ ji̱ ŋa̱t kɛl rɛy dhɔran gɔm mi ŋa̱c kɛn i̱ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä cuŋ kä kɛl kɛ dhɔran since day one kɛn mi give up. Ni mi ku duŋ bär i̱ kuɔ tuɔɔk mi dan ti dhɔran mɛn duŋ South Sudan bä mɛn. Mɛn tuɔɔk tunɛ nɛ wurɛ ciɛ man dan ji̱ ta̱a̱ den ci nɛn. Ala ley ti tɛrɛ kɛ kum puɔ̱nykiɛn, ala ley ti kum puɔ̱nykiɛn, ala puɔ̱ny ji̱ kumɛ. Ti kɛ gaat thin tämɛ ti tɛrɛ dan bä ti ka kɛ Ethiopia, ka kɛ Western world, ka kɛ somewhere. Mi ci ran de bi ci ja dulan kɛ cur buɔ̱n. Lɛ kɛn dia kac niɛn kɛ tin cieŋ. Din wec. Ci din wä tunɛ nɛ ba wä tunɛ nɛ ni mɔ kɛ ŋuŋ din wec. Ku example kɔ la wala kɛ ŋa rika mi ti buar kɛ tiɛy. A te kui̱ ja̱ŋ kä tik lɔcdɛ kɛ lɔcdɛ kɛn dɔr. Tɛn ni mat kɛ guar. Ti guar jom lɛ ni ba wa ci kɔn dɛ mat thilɛ. Wä kɛ wä bä ji̱ ben challenge wä mɛ ri nuɔri ku ci buɔr rɔ ti nuɔri thin ci ben. Mi ci wä ji̱ tɛk kɛ liw. Bi tam ben ko tun nɛ gat bi nyuur. An tëë rin mi gua mi buth rɛy tëë kɛ rɛy di cala wuni cala Ezekiel lɛ lɔl gat ko. Cɛ rin mi gua la rin. Rin mi thuɔk mi buth rɔ jɛ mi nhɔkä jɛ yo a tiɛk. Ku rin lɛ rɛ kɔn tun nɛ mi ji̱ ram mi ti kui̱ Salva Kiir Mayardit. Ɛŋ la lak ni tɔc lɛ nhäkɛ. Ɛŋ la thal ni kuɛn dhɔrɛ. Run muath kɛn muath ju ŋi̱i̱c jɛ bi jiɛn kɛn bä bä thɛn. Kɛn bä jiɛn. Ɛ rin mi thuɔk. A jɛn ji̱ nɛ ni bum kä ku Kiir Mayardit ku support kɛ pɛn tëëk kɛ du ku ŋi̱i̱c jɛ run muath Kiir ju ti bä ŋuɔ̱n ku. Tëëk kɛ ŋi̱i̱c jɛ tin lɛ Kuoth jaathin. Kɛn ŋi̱i̱c jɛ nɛ bä ku Kuoth jaathin Kuoth Nuɛɛri ku lɛ kɛn ti jiɛn. Ɛnɛ. Ŋa̱t ni ŋäc kɛn ɛ wut ni mi lɛ lɛ ci mi gɔaa. Ŋäc kɛn ɛ dhɔra kun ɛ yar jɛ ti. Ɛnɛ. Ala wä tam ci ja̱ŋ cɔl kɛ cu cɔk. Ci kɛn cu go̱r nuɔ̱ɔ̱ri kɛ go̱r go̱r ba kɛ juɔc rat ti. Kä kɛ ci mi gɔaa. A mi jiɛ. A tɛm a kɔlar ci mi a dhɔra kun tɛm tɛm. Wun mi ca li ci mi thɛl ɔ bin wi̱c. Ɛŋu bɛ cam mi thɛl nuɔ̱ɔ̱ri wi̱c. Mi thɛl civilian. La ka kɔlar mi thɛl na. Ci ma ci cam mi tɛm. Mi ca na wi̱c kɛ bɛl mi na thɛl. Ŋa̱n di rɔ rɛy Gambɛl. I̱ kumɛ diɛn i̱ jiök kɛ lɛ ci ni thil randɛ. Thil ran, yes. Ni tɛn ni lɔ kɛ yot ɛ dhɔran yɛ thil ran thil kɛ ni dial kɛ ci ben dugon. Ti gal mi cɛ wi̱c lɔ kɛ thil ran kɛ ni di. Kɛn ma dama ma my conclusion o tun ni. Dhɔran dɛ kɛ kɛn gan wɛr ti kɔn. Mi nan ti kɛ puthil kɔ ti put ni cɛn dɛ. Ti kɛ ca ilɔ. Ala dhɔran dɛ kɛ ni kɛn puɔ̱ny gan ni kɔn gan ma ni kɔn ki ma ni kɔn ti ni jɛ kɛn dɛ ci. Ɛ? Ala wä kui̱ kɛn a turu nɛ ta̱a̱ ca däm Kiir kɛ jɛ. Ɛn ɛ kuk al kɔrɔm. Ɛn ɛ tɛth rɔ dhor go̱o̱ri muɔ̱ɔ̱n ɛ joc. Thil ba bi li̱th. Kɛn ɛ mɛ bɛ kɔn naŋ run muɔ̱ɔ̱n bɛ kɔn naŋ jɛ. Bɛ kɔn naŋ run muɔ̱ɔ̱n. Ɛn mi ci lɔ dee tɛth kɛ your time. Anyway, dee jiök duun nɛ cu give up ku bi gan wäri bikɛ cum kä mɛ tekɛ thi̱n. Kɛ lat mi lat di muɔ ala nuɔri. A ji̱ nyier kɛ cäŋ bi kɔn na cɛ tëë ni lo̱k ɛn tɛm. Tëë lɛ thok. Tëë ni lo̱k ɛn. But jɛ lɔ turun ɛ mi lɛ thok kɛ wi̱c cu give up. Ni ci li̱w puɔ̱ny kɛ ta na buɔ̱m thämɛ ni kɔn kɛ thämɛ ni kɔn. Ni jɛ. Ta dee wä tëë kɔn kɔn tëë kɛ ni li̱w tëë thämɛ ni kɔn kɛ thämɛ ni kɔn yan kɛ tëë kɛ mɛ li̱w. Kar kɔn kɛ. Kɛ li̱w kɛ pi̱w dan kɛ wä tëë kɛ mun South Sudan. Mun dan kɔn gan. Ɛn ni ci lɔ tɛth tɔk bi ran tɔk. Yeah. Yeah, mi tem. Wa ci lɔ tɛth, ci lɔ tɛth lɔŋ bani. One more thing go̱rɛ di ɛn kɛ jɛ. Lan wɛrɛ kɔn go̱r kɛn bä kɛ la thuɔk. A diɛ jɛ, a cäŋ bi kɔn interview rɛ di nyɔk, mi nyɔk kɔn gua̱th ɛn dee. Ti ŋuan lɔŋ kɛn kɔn tiok thin lot of thing ti yɛr kɛ kɔn kɔn wɛrɛ kɔn. Cuc kɔn, kä di dial kɔn ti ɛn kɔn kɛ tɛm. Ti ci kɔn lo̱c ci kɔn liŋ thi̱n la pek kɔn kɛ thi̱n ɔ dɔ̱ŋ ba i̱ jiök ran ɔ ji̱n ŋu mi naŋ thi̱n ɔ. I̱ wa community a jek ji̱n pek ni kɛ mi naŋ ti thi̱n. Nɔmɔ cualɛ di cualɛ dɔ̱. Cualɛ dɔ̱ ko̱di. Ala mi ji̱n ŋak a ci luek ko̱ ci department dɛ. I̱ ci mi thilɛ mi naŋ thi̱n ma ji̱ ram mɔ ci nhɔk ɔ jiek a wit. Ɛ kɛn jiäk tin kɔn go̱r mɛ banɛ kɛ wec rɛydan kɔn wɛri. Ɛ mi wanɛ kɛ wec kɛn tɔ̱ bi dhɔran bɛ tëë bi dhɔran bɛ gua. Ban mi kɔn kɛ wi̱i̱ a pɛl thi̱n duɛk. Ɛnɔ lo ci kɔn kɛ go̱r mɛ banɛ kɛ guic, wecdan dee kɛ gua kɛ jɛ. Ɛnɔ thil gua bi kɔn nhiam kɛ jɛ. So ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛni, yɛn ɛ diaal kɔn dɔ̱ŋ cia ruac mɛ cia liŋ ci lɔ tɛth bä kɛ cia duɔr cia jɛ go̱r. Ɛn banɛ ku wee kä ti kɔkiɛn kɔn dee kɔn kɛ jek kɛ guath in bee. Ɛn thank you, brother Gatwec, ci lɔ tɛth kɔ cia invite. Kä ci kɔn ruac kɛɛl. Thank you. Thank you. Ci lɔrä tɛth brother. Ɛn ɛ alɛ ti wandan. Ɛn ɛ sɛ jɛn. Ya, gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Nuɔr diaal. Ci lɔcdä tɛth. Ɛ jɛn topic da mi ce̱tkɛ nɔmɔni. Lɔcdä cɛ jiɛk mɛn ci tuɔɔk rɛy dhɔran. Thilɛ ni tɛth lɔaac, mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Mɛn i̱ yɛn bä thilɛ tɛth lɔaac. But ɛ jɛn ɔ tuni ni dhɔran gat wi̱c gua̱a̱r. A ci dee kɛ guic kɔn. Raan luäŋ mɛ lɛn mɔ kɛ lɛn a luäŋ. Ɛnɔ cäŋ ni kɛ ni ti kä Western world kiɛ ti kä Ethiopia bä. Mi ti mi tɔm di kɛ luäk, ciɛ mandan. Go̱o̱r ɔ tuni bikɛ luäk. Ɛnɔ dhɔran cɛ dak la thuɔk mi ti duel mi gɔaa walɛ ca mi kuɛn mi gɔaa kä kui̱ci ma luŋ tin wä. Dhɔran cɛ dak la thuɔk gat kui̱ gɔaa. Kä dhɔran dak gat kɔn tin ti kä kumɛ. Wä guakä lɛ use against Salva Kiir Mayardit. Ɛn i̱ thilɛ ŋu. Bi kuäär mal bä bɛ do̱r Nuɔri bɛ cucɛ bä mi ti mi ci kɔn lɛl bä. La ŋuan bɛ thuɔk. Mi ti la pani mi ti mi ci kɔn dui̱r kä Kuoth Nhial bä bɛ ŋuan bɛ thuɔk bi Kuoth kɔn bɛ kɔn bɛ lɛ kap. Ɛnɔ thilɛ mi la wä liam ci thur. Ɛnɔ ɛn thilɛ ŋu. Kuoth do̱r Nuɔri bɛ kui̱ ni ciaŋ ko thilɛ mi ci kɔn dui̱r ja̱a̱ŋ gal. Number one thilɛ mi ci kɔn dui̱r ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ni tɛr kɔn ko̱r kɛ kɛɛl. Mɛ wana Nuɔr jɛ la bi thilɛ Nuɔr ci kɛn dee cɛ kɛn wana Kuoth kɛn kɔn use la ni dee tɔy ni ci thilɛ mi lot kɛn. Mi thilɛ mi ci kɔn dui̱r kä ja̱a̱ŋ, jul kɔn kɛn ni kɔn, dee kɛn ni kɔn. Bi Kuoth Nhial ti ni a li bɛ duɔp dee bɛ lɛp la jɛ. Ɛnɔ. Ɛn ni kar jɛ tekɛ mal, lɔcdä tɛth ni ci cuɔ̱ŋ kɛl kɛ ni ti, ɛ guic ni ti. Ɛn ɛ kuɛn man ni yopɛ, bia tekɛ mal. Bye.